មានបុរសម្នាក់ដែលគាត់ប្រកបមុខរបរធ្វើស្រែនៅថ្ងៃមួយបុរសម្នាក់នោះក៏បានធ្វើដំណើរដើរទៅស្រែតែម្នាក់ឯងហើយក៏បានជួបនឹងលោកតាម្នាក់ដែលគាត់កំពុងតែឈរនៅតាមផ្លូវជាមួយនឹងក្របីរបស់គាត់តើស្រុកនេះមានឈ្មោះអ្វីទៅចៅតើមកពីស្រុកឆ្ងាយធ្វើដំណើរហត់ណាស់ដូច្នេះហើយតើមិនដឹងថាស្រុកនេះគេមានឈ្មោះថាអ្វីទេស្រុកនេះគេហៅថាស្រុកកំសាន្តណាលោកតាចុះតើលោកតាជាអ្នកស្រុកណាទៅហើយរវៃបានចៅមិនដែលស្គាល់លោកតាបែបនេះហើយក៏មិនដែលឃើញលោកតាកន្លងមកតើបានធ្វើដំណើរមកពីស្រុកកំណើតបំណងតាគឺចង់ទៅរស់នៅក្នុងវត្តដ៏ស្អាតឆ្ងាយហើយតាក៏បានជួបចៅនៅទីនេះខ្ញុំជាអ្នករស់នៅស្រុកនេះតាំងពីតូចដូច្នេះហើយខ្ញុំអាចដឹងថានៅខាងមុខមានវត្តច្រើនឬមួយក៏តិចបើសិនជាលោកតាចង់ទៅរស់នៅវត្តលោកតាត្រូវតែដើរទៅឲ្យឆ្ងាយបន្តិចហើយដល់ពេលនោះលោកតាបត់ឆ្វេងដើរទៅត្រង់នឹងដល់វត្តអរគុណណាស់ចៅតើមានអ្វីដើម្បីជាការតបស្នងទៅចៅវិញទេតើមានតែកូនក្របីនេះដែលវាដើរតាមតាតាំងពីស្រុកដូច្នេះហើយតាសូមប្រគល់កូនក្របីនេះឲ្យទៅចៅគ្រាន់តែលោកតាសួរខ្ញុំតែបន្តិចបន្តួចតែប៉ុណ្ណោះខ្ញុំគិតថាគ្មានអ្វីធំដុំទេណាលោកតាហើយរវីបានជាលោកតាចាំបាច់មានការតបស្នងទៅខ្ញុំវិញខ្ញុំមិនហ៊ានទទួលយកកូនក្របីនេះទេហើយរវីបានចៅមិនអាចទទួលយកកូនក្របីនេះបានតើឲ្យកូនក្របីនេះទៅចៅដើម្បីទុកប្រើប្រាស់នៅពេលវាធំណាមួយវាគឺជាចំណងដៃដែលតាប៉ាស្គាល់ចៅនៅទីនេះដូច្នេះចៅទទួលយកកូនក្របីនេះទៅបើសិនជាលោកតាប្រគល់ឲ្យចៅបែបនេះហើយចៅគិតថាមិនទទួលយកក៏វាមិនកើតដែរអរគុណណាលោកតាចៅនឹងមើលថែកូនក្របីនេះឲ្យបានល្អលោកតាកុំបារម្ភអីត្រូវចាំណាចៅអំពើល្អគ្មានថ្ងៃសាបសូន្យទេណាចៅចៅត្រូវតែខំប្រឹងសាងអំពើល្អនៅពេលដែលចៅខ្លាចទៅជាអ្នកមានចៅមិនត្រូវមានអំនួតអួតអាងខ្លួនឯងទេណាចៅបន្ទាប់ពីនិយាយរួចលោកតាម្នាក់នោះក៏បានបាត់ខ្លួនមួយរំពេចតើលោកតាគឺជាមនុស្សឬមួយក៏ជាទេវតាទៅហើយដើម្បីបានជាបាត់ខ្លួនលឿនបែបនេះប៉ុន្តែមិនចាំបាច់ខ្វាយខ្វល់អ្វីទេខ្ញុំត្រូវតែធ្វើតាមការណែនាំរបស់លោកតាបន្ទាប់មកសោកក៏បានយកកូនក្របីទៅចោលនៅវាលស្រែរបស់គាត់ឯងត្រូវតែនៅទីនេះតើឬទេមិនត្រូវដើរចេញតើទៅស្រែអ្នកណាទាំងអស់យើងគិតថាមានស្មៅច្រើនដូច្នេះឯងត្រូវតែនៅទីនេះតើបានកូនក្របីមកពីណាទៅសម្លាញ់មើលទៅកូនក្របីនេះពិតជាស្រស់ស្អាតណាស់តើបានមកពីណានឹងសម្លាញ់គ្នាទៅតែបានមកពីលោកតាម្នាក់ដែលគាត់បានឲ្យគ្នានៅតាមផ្លូវហើយចុះតើសម្លាញ់មកស្រែតែម្នាក់ឯងចុះតើប្រពន្ធបាត់តាហើយនៅថ្ងៃនេះប្រពន្ធគ្នាមិនស្រួលខ្លួនទេដូច្នេះហើយទៅគ្នាមកស្រែតែម្នាក់ឯងនិយាយអញ្ចឹងតើលោកតាម្នាក់នោះគាត់ជាអ្នកណាទៅហើយរវីបានជីគាត់ឲ្យកូនក្របីនេះមកឯងយើងក៏មិនដឹងដែរណាសម្លាញ់យើងដឹងត្រឹមថាគាត់បានប្រគល់ក្របីនេះឲ្យមកយើងហើយគាត់ថែមទាំងណែនាំឲ្យយើងធ្វើតែអំពើល្អថែមទៀតនៅផ្ទះគ្នាមានកូនក្របីមួយក្បាលអញ្ចឹងតើឯងលក់កូនក្របីនេះឲ្យមកគ្នាមកចាំគ្នានឹងទិញយកទៅដាក់ជាមួយកូនក្របីយើងលក់ឲ្យគ្នាមកដល់សម្លាញ់នេះគឺជាអំណោយរបស់លោកតាដែលបានឲ្យយើងតើយើងលក់ឲ្យសម្លាញ់បានចាំមិនទៅយើងមិនអាចលក់បានទេណាសម្លាញ់បើសម្លាញ់ត្រូវការកម្លាំងក្របីនៅពេលដែលវាធំដូច្នេះសម្លាញ់អាចខ្ចីក្របីគ្នាយកទៅប្រើប្រាស់បានសម្រាប់បែបនឹងក៏បានសម្រាប់តាមនឹងទៅណាសម្លាញ់បើសិនជាសម្លាញ់មិនព្រមលក់ទេក៏ទុកចិញ្ចឹមចោះយើងទៅវិញសិនហើយនេះពេលយប់ឡើងកូនក្របីដែលលោកតាបានប្រគល់ឲ្យសុកក៏បានបញ្ចេញលីមូកមកសិតតែមាសប្តីសម្លាញ់ក្របីនេះហេតុអ្វីបានជាមានលីមូកមាសបែបនេះវាពិតជាអស្ចារ្យណាស់ប្តីសម្លាញ់នេះគឺជាទេវតាបានប្រទានមាសប្រាក់ឲ្យមកយើងហើយមនុស្សស្មាត់ថាកូនក្របីនេះវាអស្ចារ្យដល់ថ្នាក់នេះសោះអស្ចារ្យដល់ថ្នាក់ឯងបង្កើតមាសបានយើងនឹងខ្លាចទៅជាអ្នកមានហើយណាបងខ្ញុំគិតថាពួកយើងគួរតែសាងសង់ផ្ទះថ្មីឲ្យបានធំជាងនេះហើយយើងត្រូវតែយកក្របីនេះដាក់ក្នុងឃ្លាំងឲ្យបានល្អបំផុតហើយយើងនឹងខ្លាចទៅជាអ្នកមានទ្រព្យសម្បត្តិធូរធារបើសិនជាកូនក្របីនេះអាចបង្កើតមាសច្រើនបែបនេះបងគិតថាពួកយើងគួរតែរក្សាវាទុកឲ្យបានល្អបំផុតដើម្បីឲ្យវាបង្កើតមាសឲ្យយើងបានរៀងរាល់ថ្ងៃនៅថ្ងៃស្អែកបងត្រូវតែរៀបចំឃ្លាំងបន្ទុកមួយសម្រាប់ដាក់កូនក្របីនេះខ្ញុំគិតថាពេលនេះពួកយើងគួរតែប្រញាប់ប្រមូលមាសប្រាក់ទាំងអស់នេះយកទៅរក្សាទុកដើម្បីរៀបចំទិញឈើធ្វើផ្ទះថ្មីនៅថ្ងៃស្អែកខ្ញុំ
nhóm mà chẳng rưu nơi không thể tôi tay bạp đi tiết tên à bông. Anh chẳng to, ui dơ bởi nhà bởi mô trọt từng ổn đi dọc tư. Nơi thằng ngày xa dơ đừng khai tư chia sẻ thầy hơi nạ ôn. Tiếng bì nẹp đây bởi bốn, có bán bởi mô trọt xong bạc từng ổn nụ dọc tư đẹp xa tốt. Hơi bụ kế, có bán khai tư chia nẹ miền. Nơi không phúng, nẹp phúng tay tay nôm khá nê đi giấy cao sâu xa ở bì cửa xa sốc. Có bước tay cửa xa sốc bán khai tư chia nẹ miền. Nhóm miên cổ bày chân ơn, bật tay tiếng ổn nút, bài chứa màn ánh bật cạc mì, áo cổ chấm bán, khó bí cổ xa sốc, đáy miên con cổ bày, mùi cổ bàn tay bật nốt. Bật tay con cổ bày nút, mình mê chì con cổ bày thông đá tên là lục bông, bà tạm cổ chấm đấng, con cổ bày nút, vì cứ chìa con cổ bày tê vật đá, đôi chân này hãy tâm ánh bật cạc mì bán. Công trở này nâng cổ xa rộng bảo kê ấy, ai thơm mạch, bà cao phì chết môn kê thơm bốn chân, tớp chết đi cổ xa rộng bảo sốc, kê tạ tù bàn miên bạc chân bạc đi. Còn tại khi nhóm lưu nét bầm ra nộp tèo bỏ sốc này dây tha. Con cổ bày nữ, vì chúc bằng cát mía ai sốc thì dạng bên bì bây thay một hơi. Rùa tại sốc, tay tay tơ xùm lót. Hơi đặng không con cổ bày nơi khốn bằng tốt. Nói mình lên con cổ bày đào xin xe mạng đôi ca bị muốn tiết. Rồi hai chiếc hiếp lộp lốn, rồi bọc rùa xa sốc hai mươi tư. Tớ quan chiếc bằng khám con cổ bày đó thả đi. Mình đang thả con cổ bày bị bà trông chẳng là tế. Đó bê chọc khốn bằng tốt. Nhưng rộng trăm mưa từng ngọt này tư, ta sốc đến nơi bật tốt phương bài riêng ở bên nhà tiết. Tốc phương bài riêng cứ khó thẳng sông, còn tay tụ bây trước rộng bầy nụ, mắt anh một cạn bia ở sốc bàn tiết. Có bên ní sốc bàn khai tư chi nạc miền hơi. Tụ bây chi miền trọt sốc bạc chẳng chẳng nạc ở đôi lục ta, còn tay qua sân chi trơ rồi liếc ớ, nâng trơ rồi liếc nông rồi dạ bên mùi vật bệnh này tay bằng nó. Mắn thá nạc nụ chi sẽ thấy rư mùi co chi nạc miền trọt sốc bạc chẳng chẳng nạc ở đôi. Bạn hơi, có một giấy bạp bò kê tiết ấy, bởi giặt kê bất đơn. Ta xông ta từ xài sân hơi, lại mình đã nằm ở nẹ kê đa một lưu, dương đi giấy bạp đi, hơi kê nâng tập rạp sốc. Đọc về nụ dương thì có khả nế, nâng trơ sốc bất đơn chìa mặt khan. Trong này sốc nâng bộ phốn, bì mùi thangai tơ mùi thangai, tay tên miền phiếp lộp lốn chỗ nâng khuôn chìa nếch. Rồi hốt đọt sốc, bằng khom ai con cổ bấy, bằng cát mì ai khuôn chìa riêng rõ thangai. Hơi thêm tiền trong con cổ bấy đã nâng khuôn khuôn, bằng khom con cổ bấy ai bằng cát mì. Anh khát bằng cát mì ai dưỡng rồi dạp về trả thangai bằng hơi. Hay rồi vậy ban chị anh, mình bỏ bằng cát mì ai dưỡng bạc ní. Nơi tì ní, miền xa mạng miền tất, còn tay hay rồi vậy ban chị anh, nơi tay mình bình chật tiết. Bà sân chị ấy mình bỏ một cái miếng ở dân tiết tế. Dân mình phở bạp ấy chứ mình khán. Bao dân nâng mình đã chùm lấy đã xe mạng đã tất ấy chứ đại khán. Ông vậy đây bà phân dân bà này cháy vì cứ chưa cả bớt. Bà sân chị ấy mình phở tam ca trong bà rồi bỏ vụ dân tế. Bê đại dân phở bạp cùng một tổ dân ở xó. Nếu bê nú, lúc ta đại chi mà chắc rộng bấy có bàn đào chôn mặc đó tì nụ. Hãy đối với bạn chỉ nhận thêm phí thuốc bạp này đã con cổ bấy. Hãy đối với bạn chỉ thuốc bạp chỉ vượt sát lục đó thật nặng đi. Ta lục ta chôn một đọc khen rồi bọc nhóm bạn chẳng mạch tư. Nơi khẳng cao mình đã dìm dàng tăng rắn. Hãy ta lục ta sắp tè rồi bọc nhóm bạn đã được biết nà tư. Vì mình bị bạc tí, bà sân ta trong tất đó tí nà. Ta một tí này cứ đâm bấy mưa cao rút nơi rồi bọc con cổ bấy ta. Còn tại ta bạp bạc con cổ bấy ní, ôi cháy chỉ nhận cục rộng bật tố. Hãy đối với cháu nơi tay mình bình chất, nơi trọng xâm bắt để cháu cầm phụng tay miên rõ thay. Lúc ta mê tế, đây chỉ mình chắc cổ bấy ní. Lúc ta ơi cổ bấy ní, mơ bây chăm hơi. Nhóm nơi tay mình ổn chất, nơi trọng xâm bắt được ổn đi tế. Đôi chân này hai tớ, nhóm trời ca ơi con cổ bấy ní, bỏ cát mì bạc ơi mực chăm tiết. Lúc ta cứt bước tới, con tay liền mũi con cổ bấy bằng khai tớ chỉ mía. Đôi chân này hơi nhóm nâng khai tớ chỉ đạp miên trọng căn tại cháu. Tớ nhóm không bằng bằng khóng ơi con cổ bấy, bằng cát liền mũi ơi bằng cháu. Nhi cư chi phiếp lộp lốn rộp bỏ cháu tự phí. Đau ca trong miên ba rộp bỏ cháu tự phí. Cháu tự phí hiên do ca chư chắp rộp bỏ nét đột tay mốc lệnh sáu. Đói bằng khóng ai con cổ bấy bằng cát mì hãy ao cháu tự phí. Ta nâng cho con cổ bấy ta tư vinh được bình ní. Hai trọp tự ngó nâng trơ rồi lý ổ chi mạnh khán. Công ấy nè lục ta nâng trọng phong tư. Lục ta cũng ai trọp tự ngó rộp bỏ nhóm trơ ban rồi lý ấy. Nhóm sài cao nè lục ta, nhóm khu phê hơi. Ta ba này dạy hỏi, ta mình ai liếp biết xong đây bà tí. Đôi chân này ta nâng cho con cổ bấy ta tử vĩnh. Chào anh chẳng vì nẹ, ta lọc ta rùa nơi không sắp hiếp đôi ca bị mồn cho. Nếu bê nú, lúc ta, có ban cho con cổ bấy chạy trên tử vĩnh. Hơi sọc, có trợ ban rồi lý trọp xong bà tiếng ớ.
đôi phía rộng bó sốc trở bàn phương chế. Trong này khuyên ông cô rộng bó sốc có trở bàn phương chế. Đấy ra trong ca rộng bó sốc tiếng ớ, có phải tới chi hụt hay khôi tiếng ớ. Sốc có bàn thật lưu tới chi nạc kết rõ, bước tập hiệp lộp luôn rộng bó sốc nâng bộ phần. Mình lúc sẽ thấy mình nhé, đại gọt mình con bộ mình nhé. Con bộ rộng bó quát, chưa mà nụ mình chế đặc an ông này rộng bó cửa xá. Tại ta tâm bằng cô rưỡng, hơi mình cùng được tăng ta chạp cô nạp phùm rộng lốp. Đói an khuôn ai chỉ con sẽ thấy được nông phùm. Lúc sẽ thấy có tăng ta bị bả chất, chụp buộc con bỏ cột. Mình đừng thật nhau mình cảm biểu với cảm biểu chết muốn. Từ ba chết đi, chụp chụp con bỏ bẹp đi. Kể tăng ta tâm bằng cô rưỡng, ôi cửa xa rộng phía ấm á. Nhưng mà đừng thả tôi thua những mệnh chụp buộc con bỏ mẹ đi tế. ក៏ពីម្សិលមិញមានគេបាននិយាយប្រាប់ខ្ញុំថាអ្នកប្រុសបានទៅនិយាយលេបខែកដាក់កូនក្រមុំគេនៅក្នុងភូមិហើយក្មេងៗនៅក្នុងភូមិបំរុងនឹងវាយធ្វើបាបគាត់ប៉ុន្តែគាត់បានរត់ឲ្យអ្នកផ្សេងគេជួយតាន់ពេលយើងពិតជាពិបាកចិត្តខ្លាំងណាស់ចော့ហើយរវៃបានជាកូនប្រុសយើងគេមានចរិតបែបនេះប្រហែលមកពីយើងកាត់ជើងគេខ្លាំងពេកតាមចិត្តគេខ្លាំងពេកកាប់ពីគេនៅតូចទើបបានជាបណ្ដាលឲ្យគេមានចរិតរឹងរូស ប្រហែលបែបនេះហើយណាលោកសិទ្ធីខ្ញុំក៏មិនយល់អំពីអ្នកប្រុសដែរអ្នកប្រុសជាកូនប្រុសសិទ្ធីមួយទាំងមូលគួរណាស់តែធ្វើអំពើល្អប៉ុន្តែគាត់បែរជាមានគំនិតដើររករឿងអ្នកភូមិទុំខ្សោយទៅវិញនេះក៏ព្រោះតែគេអើពុកជាសិទ្ធីមានអំណាចទើបបានជាគេធ្វើអ្វីមិនខ្លាចច្បាប់តតែសោះយើងមិនអាចជួយគេបានរហូតទេបើសិនជាគេខុសបែបនេះជារៀងរហូតទៅលោកសិទ្ធីបើលោកសិទ្ធីនៅតែបន្តជួយការពារអ្នកប្រុសបែបនេះរហូត អ្នកប្រុសប្រកាសជាមិនអាចកែប្រែខ្លួនទៅជាមនុស្សល្អបានទេលោកសិទ្ធីទាំងដែលពីមុនមកគាត់មានគម្រោងចាប់រំលោភពលអ្នកភូមិពីរបីដងមកហើយប៉ុន្តែត្រូវលោកសិទ្ធីការពារគាត់ជានិច្ចទើបបានជាគាត់នៅតែបែបនេះឯងទៅហៅគេឲ្យមកជួបយើងបន្តិចមកតើគេនៅទីណាទៅយើងមានកិច្ចការចង់និយាយជាមួយគេប្រាប់គេទៅថាយើងហៅគេមកគឺដើម្បីនិយាយការងារសំខាន់បាទបាទលោកសិទ្ធីទទួលបញ្ជា បុនឆៃដែលជាកូនប្រុសរបស់លោកសិទ្ធីគេកំពុងតែចាំនិយាយលេបខាយដាក់កូនក្រមុំនៅក្នុងភូមិជប់សិនស្រីស្អាតនេះតើកំពុងតែដើរទៅណាហ្នឹងអនុញ្ញាតឲ្យបងទៅជាមួយផងតើបាទទេបងចង់ការពីអូនខ្លាចមានអ្នកណាផ្សេងគេធ្វើបាបអូនខ្ញុំចង់ទៅណាក៏មិនតាក់ទងអ្វីនៅលោកដែរបើលោកតំណេះលោកទៅធ្វើការងាររបស់លោកទៅជួយការងាររបស់ម្ដាយទៅ ខ្ញុំចង់ពេលវេលាមកនិយាយវែងឆ្ងាយជាមួយខ្ញុំអីតំតេក្រាន់បើទៅនាងនាងដឹងហើយមែនទេថាយើងគឺជាកូននាក់ណាយើងចាប់អារម្មណ៍នាងហើយនាងគួរតែព្រមតាមយើងភ្លាមទៅបើមិនដូច្នេះទេតិចថាយើងមិនបាប្រាប់តែនែឯងចង់ធ្វើអ្វីខ្ញុំនែឯងមានកំណត់អ្វីចង់ធ្វើបាបខ្ញុំទៀតហើយលើកនឹងខ្ញុំនឹងទៅប្តឹងលោកមេភូមិជាមិនខានត្រឹមតែជាមេភូមិមិនអាចធ្វើអ្វីគ្រួសារយើងបានទេ នាងដឹងហើយតើមែនទេថាឪពុកយើងនិងលោកមេភូមិគាត់ជាសំឡាញ់នឹងគ្នាដូច្នេះពួកគាត់ប្រកាសជាមិនអាចធ្វើអ្វីយើងបានទេនាងព្រមតាមយើងតាមស្រួលទៅលោកប៉ុកលោកពុកជួយកូនផងណាលោកប៉ុកកូនលោកសិទ្ធីបំរុងនឹងធ្វើបាបកូនទៀតហើយណាលោកប៉ុកនេះតើឯងបំរុងធ្វើអ្វីកូនស្រីយើងដឹងអាចចម្រៃយកឯងចង់ឲ្យយើងយកពូថៅកាក់ក្បាលឯងណាស់មែនទេទើបបានជាឯងហ៊ានមកកោរឿងជាមួយគ្រួសារយើងបែបនេះ ហេតុអ្វីបានជាលោកពូនិយាយអាក្រក់ស្ដាប់បែបនេះលោកពូហ៊ានយកពូថៅមកប្រមាថកັບក្បាលខ្ញុំផងតើមែនទេលោកពូនិយាយមិនស្គាល់ទៀបមិនស្គាល់ខ្ពស់តើតែសោះយើងនិយាយបែបនេះចំពោះមនុស្សអាក្រក់ដូចជាឯងព្រោះតែឯងជាមនុស្សអាក្រក់មិនមានអ្នកណាស្មើដល់ឯងនិយាយថាយើងនិយាយអាក្រក់ចូលឯងមានបានគឺខ្លួនឯងដែរទេថាឯងជាមនុស្សយ៉ាងម៉េចហើយនិយាយយ៉ាងម៉េចខ្ញុំគិតថាលោកពូមិនចាំបាច់និយាយវែងឆ្ងាយជាមួយមនុស្
dương trong thơ dòng bách cổ bán ớt mít đàn à hình bác bó dương tí rú tay ông này ở phúc dương cư chí sẽ thấy mùi tăng mùi nơi khốc phùm đi trong chi con cá sĩ cổ cổ kỷ dương mất chậm bách bác bó cổ bán à chẳng rãi dô ní bà xanh chị ấy mà trời vụt thay được bó dương bà hai chị ấy bay mà chẳng anh chạm dương nọc đầu mê riêng đi ôi thật anh con bay nà lục bông con xô bằng vô dương tư mà tòa ca nghiên nơi chụp ca dương bánh tư nà lục bông mà nụ thao tiếp bẹp đi mình chẳng bánh tư được vô ngom rương đặc luôn tê trời lín có ba nó ô bốc rồi bọc luôn tới chụp ca cứ thay dương khách nà hơi mưa tư hiện ba dương tay bẩn tích ở bốc dương nâng mình lực lên tu ôi chỉ đánh khát
dương đừng hơi anh đi mâu chi phê bật tích bở mong toàn phê chuyện đi dương đừng bảo ai anh quay cái báo tắc cần chắc được hơi nơi không bật tục rộng bỏ lốt sẽ thầy. Tớ lục bục hạc trong một mình ca nghiêu với tớ lục bục. Tớ bán chi lục bục ở nhạc bông rỡ hạc trong một bạp đi. Nhóm có bông tại đa liên sợ bái phố. Còn bông tay bộ cô rương sợ bái mê tỷ côn. Côn cua tay cái bài cùng đến đi chó tớ. Côn cua tay ở đất bục. Đại bục tam cao bia côn chui côn chỉ nít. Tớ nhóm tớ bộ cô rương với tớ lục bục. Nhóm con tay thua vậy để nhóm chọn thua tay bằng đó. Lục bốc can chương nhóm nâng cao phía nhóm bác này hơi. Bố tay lục bốc cứ chi lục bốc rồi bọc nhóm. Có bố tay nơi không chất con cứ thập bốc chi nạ cao phía con bác này hơi. Tớ mà chi con tay tay tớ bằng cô rương chi cơ bán oi bốc chi nếch. Bốc xông bạp con chi lực trong cõi nạ bụng cháy. Con mật rơ bằng cô rương chi mùi nâng nạ mà nẹ đôi cao phía bốc tiết tế. Bố tay bốc mật chọn khó mạng nẹ rốc xì chùm nuôn chi mùi bốc. Đại kê tay tay đi chạy thà bốc can chương con khó rộng biếp. Rừng ra cửa sao rồi bọc luôn ai xó. Lục bốc hay ra vậy bàn chi lục bốc trơn sắp xung đây rồi bỏ nét đầu tay. Nét đầu tay từng ổn nụ. Đi cháy đam bấy cho nó này chi vượt nhóm tay bằng nó. Bà con cực thà chi vượt rồi bỏ con. Miên kê cho nó này bạc đi. Hay ra vậy bàn chi con. Mình dọc bê về liền tớ thua ca nghĩa. Ôi miết bởi giói tớ. Hay ra vậy bàn chi con. Mình prom tớ thua ca nghĩa. Chùm đuôn đại chương rồi bỏ bốc. Nhóm mình đặt xa mặt thà lục bốc. Hai chân mốc đam bấy tay bằng tố. Bà sân chi lục bốc hai chân mốc đam bấy tay đi chơi rừng ra bằng nắng. Nhóm xong từ vinh sân hơi, rồi hai chiếc bê rồi xin bật tích được nhóm nâng bỏ đọc tẹo vinh. Chọc một vinh phim một, một vinh phim một, bồn cháy, bồn cháy, bồn cháy. Nhóm bất chí miền ca sọc tay khẳng là, đại nhóm trên trầm côn khôi bạp đi, kê khai tơ chim rụ bạp đi. Có bố tệ nhóm một chàng oi kê on chất nâng nhóm, từ nhóm tay tay chui ca bia kê rõ hốt đó kê khai tơ chim một nụ, miên tùm lọc ạc rõ mân ai cải bán. Trong này chết đá, kê chi nạc nơi không phung phong rộng bóng chi mùi nâng sợi lín. Hai bộ kê có miên chất lực nế tư vĩnh tư một. Nơi thằng ai ní cao đồ vầy nâng, hai đồ vầy ba chi ôn, mục mật sợ sợi bạp ní. Ta ôn miên rương ở vầy cạn lăng ta mê tê. Áo chăm sợ sợi bán dường mạch tương bông. Ba chăm rịp tâm nâng tư chung ca ca bị bật mênh. Sắp ta chăm bán chụp nâng ní bột cháy. Kê bán lọp thua mạp chăm được tạm phơi. Kê ní bật chi mần ú mật chó chi đặc mên. Anh ta luôn chỉ không sẽ thấy, ta anh ta đã bỏ cổ rưỡng, nâng nông phiếu ẩm mạng đọc rửa xa. Bọn bất chứa mình dồn kế to thật xó, hay là vậy bạn chỉ kế khai tay chứa mình đục bạp đi. Tâm năng là ổn mà, bà bê nụ, miên lục bục đã tự tạm bị rào ý. Bà mình được chân tế, kế anh miên cùng nâng đặc rộng lượng nhằm chứa mình khăn. Hay lục bục có bà bà mạng cặp đế, nâng bụt thay thay tiên. Mình đủ đôi chỉ kế, mình ai cài bà cùng đất nâng chờ đặc bà tế. Bọn cứ thả thay nào mũi, kế anh nâng tự tố, nâng ở vậy để kế bà thơ. Chúng bắp nâng đạn tôm mà được ạc rõ đôi chì kê. Bà hai chi bị bà bật tích hai nạc bóng. Rồi tay rõ ngay kê an luôn chi câu sẽ thấy. Tớ bà chi kê đa tay bà cò rương. Nhâm sọp kê chiêng sát thiết tự tiên. Mình chụp bài sọp kê đọt nạn nâng có bán đai nà ôn. Bà tay ôn nâng ở chung ai bì kê tớ. Đọ bê nú ôn nâng mà chi cơ bán. Hơi chụp múc kê tiên. Cha bóng, nhâm đăng hai. Anh chăng ta bóng pizza bò bò đại tế. Nhâm mắt nam bò bò lập bê. Đôi chnét bà sân chi bò chăm pizza. Chăm nhâm lưng dòng bằng ai bóng pizza. Mình ấy, bông có bông tài khuyên ta. Anh chẳng ổn đạp bộ bòi bông một chán mốc. Bông đang hốp nơi bê ní. Nơi bê nú, nơi bông cháy. Có bán lộp mơ phụ kế tháng pi nè. Nơi thay sách, dưỡng đừng chập rộng lộp nền ánh. Ôi to tại bán. Dưỡng đừng dọc nền ánh. Phư chi bộ bôn dưỡng ôi to tại bán. Nếu bê sách là ứng sợi lín. Có bán đa tới chung ca tay mà nền ánh. Nơi bê nú, nơi bông cháy. Có bán sẽ nơi tam phẩy. Chụp khía tiết hơi ôn xâm lãnh nơi thằng ấy đi. Nếu bất chìa cụ bình ca phía đơn tự chuyện mến. Bóng bất chìa định đi ná, đại ba chụp ôn nơi tỷ đi. Ta nên chẳng phải tiết hơi. Ca phía một sâu mánh, nhẹ nơi tay mặt toàn riêng trao tiết ta mến tế. Ta bán chìa nhẹ sẹp lời nhóm được tạm phơi tiết. Ôi riêng bán chìa mạch tử ôn. Rút thạp bóng sẹp lời ôn. Đã bây miên bóng đón dọc ôn thua chìa bà bốn. Đủ chí nế ôn trơ tay thua chìa bà bốn rồi bọc bóng nơi bề đi. Nè cầm bông tay này dạy anh nâng. Hay là mạch bàn chỉ nè hình dạy bạp đi chụp bước nhóm. Bạn nhắc được nhóm sạch ôi miên kia chui tay. Việc miên đại nam mà nè bọc chui ôn tốt về tí.
Rõm tạm bọn tư nạ ôn xâm lãnh. Thư chìa bọn bọn được bọn bọn tư. Bọn xoan đi giá thả. Nâng mưu thai ôn ôi bán lọ bọn phốt. Chui phong, nè nè cầm bàn đang chui châm phong. Nè chai trong trăm rụng lộc châm hơi chui phong, chui phong. Nè bê nụ chết ná, đại bàn đào tạm mộc. Đại bàn đào mộc bị kào xe lín. Hơi cơ bàn mộc đó chui xe lín toàn bề. À thọc tiếp. Anh đi chất tăng phía vậy tới. Hay đồ vậy bàn chỉ hiến thua đường bạp ní. Anh cứ chưa mà đục bó. Còn tại mình cầm đất thọc tiếp bạp ní. Đi tao anh trong dòng bếch. Cũng chạy đăng rương ra được bỏ chướng ở xó. Nhưng trong ba niên thua chia bỏ phút được bỏ chướng. Việc miên ở vậy tẹo tốt năng ai tế. Nơi đi chạy biện thọc tiếp bạp đi trên bọc cá. Anh đi bất chỉ thọc tiếp rộng lĩnh đặc miên mến. Nhưng mà anh dọc tay được bỏ chướng. Từ phát mà nụt smoke rộng đối chạy ai tế. Chạp tục thả chướng mất vào đoàn anh được bên đi. Chia cá xâm năng là ổ được bỏ anh hơi. Chạp tục thả thay đi. Nhưng miên xâm năng thì cho. Còn tay thay cỡi. Nhưng anh nhưng mất miên xâm năng là ổ đối chạy bên đi tế. Nhớ tục xâm cho. Nhâm khai đặt bóng chết sát đá, nhâm bất chết khai khăn mê. Bóng nâng tật đạp biếp đấng, đập tiền lúc mấy phung. Đảm bây ở lúc mấy phung chặt ca kê mà đón. Tụ bây chưa cần lồng bóng, ức bốc rồi bọc kê chia sẽ thấy tay tay chui cả phía. Còn tay lực ní, bóng chưa chạy thả lúc mấy phung, quát nâng một lực lên tế. Nè tăng phí, có bàn thơ đâm ná tập tiền lúc mấy phung. Lúc mấy phung, có bàn chạm dốc bốn cháy, mốc đạp cục. Lục bốc chui xâm phong, nhưng mà chàng chọc cốc này không đi tế. Lục bốc chui ở trong bàn chính từ vinh tư nào lục bốc. Cốc này hỡi, đây chỉ đẹp bình chi ở lúc mấy phúng chạp côn dốc một tí đi. Rút tay côn tay tay bằng cò rương chính đích. Hơi bốc có bàn áo này nhạt ở lúc mấy phúng chạp côn dốc một tí đi tay bảo đồ tư. Hãy đưa vậy tới lục bốc, hãy đưa vậy bàn chi lục bốc thơm bạp đi. Hãy đưa vậy bàn chi lục bốc, ok chạp côn pro dốc mà đạp cốc. Côn nơi tìm đi nhỡ rồi lực cầm hộp lăng nạc côn. Côn thua ở vầy cần lồng mốc. Côn cua tay đất cầm hộp rồi bọc luôn ảnh hơi. Phúc thua bạp đi đạp bầy côn tay bẩn nó. Côn khó hơi đạp phúc. Côn bất chì nòm rừng rạc ai phúc rồi hốt. Côn nít đang cầm hộp nơi bên đi. Vì hút bên hơi. Nơi bên để côn bán chạy trên tiêu vinh. Côn nâng mình thua luôn đôi ca bì môn tiền tê. Nơi tìm đi mùi đi chạp bến. Đạp bầy rồng ngọc chật rừng rút rồi bọc côn tứ. Nơi bên để côn bán chạy trên tiêu vinh. Côn trơ tay thua luôn chi mà đủ lo nạc côn. Rút tay ăn hôm nay rồi bọc luôn chi cô sẽ thấy. Bốn cháy tay tay tơ bông cò rướng. Rồi hốt đó lúc sẽ thấy anh nhặt ở lúc mấy phúng. Chạp cho cô pro rồi bọc quá tự đạc cốc. Đã bày cài bài cùng hốt. Nếu bây đây bốn cháy bàn chanh phí cục tư vĩnh. Kế có bàn cài bài luôn tới chiếm mà đủ lộ. Miên côn buộc muối bàn rút nơi chung mùi lục ta ấy xấy. Đói ca bị chút muốn côn buộc tay tay sang ông bửa cỏ. Rồi hốt đó slap ca tới chi côn buộc. Còn tại rõ thằng ấy, có miền phía được cách cao bị cầm nọc biệt bạ mũi, đầy nước nông là ảnh. Tớ chẳng ấy, nơi trời cao bị trọc xong bát tình ổn nụ đó bê nà tiết. Trọc tình ổn nụ, vì cứ chia rộp bỏ mà nụ tê nà cháu, đập bây dọc tớ bạ. Tụ bây chẳng ấy, không trăng cao bị tiết có viết mặt ách đấy. Nhông cả nà, đừng chụp bà nà lục ta. Còn tại nhông cả nà, nơi mà toàn bàn rộp khơi mà chắc trọc bất bạ con. Ngày nào mũi, nhông cả nà nàng rộp khơi. Nhông cả nà nơi bà cô trọc tình ổn nụ, ôi tự quát chỉ nẹ cục. Mình ủ dưỡng, nguyên đi xoay tớp ách bán chụp khí. Đôi chi mà chạc cầm nọc biệt bản hình ảnh chân. Mình đang thả trời rộng chám tỏ bê chân nam nà tiết tớp bán chụp kế. Rồi thay ní, át mà bất chí miên cáp bà rõm. Nơi bê đại cháu ấy xâm lạp tay mình ủ bạp ní. Nhông cần nào xâm lạp tay mình ủ nà tình ổ. Đại tên tay chơi tớ lùi trọng xâm lạp tình ổ nô. Đôi chí này hơi, nhông cần nào miên tay chùm rớt xâm lạp bố kê tình ổ. Có bước tại cháu bán sang ở phương bạp ca phí chết môn. Tớp chết ní cháu bán cao tới chiếc côn phua. Hơi miên thiết được cách ca phí cầm nóm. Nhông cả nà nâng tớ xe mây rộng mà chá cầm nóm đi pra tình ổn ní. Đã mấy ai quạt mọc mơ thay để xa trong sông mắt tình ổn ní. Hay chông cả nà nâng pra chỉ vượt rùa nâng xa mánh đôi chiếc phua đỏ tay. Cứt bạp ní cứ trâm trâu hơi nà cháu. Mình miên ở vậy đây nâng thật thế ở mũi chỉ vượt tế. Đôi chân này cháu cô tay bởi nhập tớ xoay rộng mà chạc trọc tình ổn ní. Đã mấy ok mơ cực rộng. Môn bê để cháu chúc hai ca ạc rõ nà mũi. Bạn lục ta. Nhông cả nà nâng tránh cầm nà tớ không phông nà bên ní. Nâng bê để nhông cả nà bán chúc nè nà mà nè. Đây nhông cả nà cực thá. Trong ai khai tớ chìa mà chạc trọc xong bà tình ổn ní. Nhông cả nà nâng ngọc kế tớ. Côn búa có bán thơ đâm nà xong đá tớ không phông. Trong này nó không phúng, có mít bộ rộng bầy nẹ, đáy không phong tay đi dây khí, ông bị cách ca nghĩa rộng xì.
ក៏ពីថ្ងៃមុនយើងបានទៅរកការងារធ្វើនៅផ្ទះលោកសេដ្ឋីប៉ុន្តែយើងបែរជាមិនបានការងារធ្វើនៅទីនោះទៅវិញក៏ព្រោះតែលោកសេដ្ឋីមានអ្នកបំរើច្រើនមកហើយនេះក៏បានគិតអំពីកិច្ចការងាររកស៊ីដែរណាសម្លាញ់យើងពិតជាពិបាកចិត្តណាស់ក្នុងរាល់ថ្ងៃនេះយើងតែបីអ្នកគួរតែប្រកបមុខរបរបោះបាយសាតើល្អទេមុខរបរប្រមាញ់សត្វវាដូចជាខុសច្បាប់ទេដឹងណាសម្លាញ់ព្រោះតែគ្នាមិនចង់ខ្លាចទៅជាអ្នកបំផ្លាញសត្វព្រៃ
ពិបាកនិយាយគ្នាមែនចុះបើសិនយើងមិនប្រកបមុខរបរប្រមាញ់សត្វតើយើងធ្វើអ្វីបើរាល់ថ្ងៃយើងអត់មានការងារធ្វើទេឯងគិតថាមុខរបរកាប់អុសលក់របស់ឯងរាល់ថ្ងៃនេះវាអាចធ្វើឲ្យឯងខ្លាចទៅជាអ្នកមានមែនទេសំឡាញ់យើងគិតថាវាមិនអាចឲ្យយើងខ្លាចទៅជាអ្នកមានបានមែនប៉ុន្តែអាចចិញ្ចឹមជីវិតយើងបានរស់ចុះតើឯងមានដែរគិតទេមុខរបរប្រមាញ់សត្វវាអាចធ្វើឲ្យឯងខ្លាចទៅជាអ្នកមានបានទេកាន់តែឯងទៅណាសំឡាញ់អ្នកណាចង់ធ្វើអ្វីតាមតែចិត្តទៅប៉ុន្តែពេលនេះយើងគិតថាអាចនឹងមានរបស់ហូបឆ្ងាញ់ហើយឯងឃើញទេមានកូនពស់កំពុងតែវាមកហើយដឹងតែបានផ្អែមមកទៀតហើយនៅថ្ងៃនេះមិននឹកស្មានថានៅសុកសុកក៏មានអាហារមករកពួកយើងសោះនៅចាំដល់ពេលណាទៀតយើងឆាប់ប្រមាញ់កូនពស់នេះភ្លាមទៅយើងដូចជាមានអារម្មណ៍ថាកូនពស់នេះវាមានកូនបំណងអ្វីមួយតើពួកឯងទាំងពីរអ្នកមានការចម្លែកចិត្តដែរទេដែលនៅសុកសុកមានកូនពស់មករកពួកយើងអញ្ចឹងប៉ុន្តែយើងមិនខ្វាយខ្វល់អ្វីទាំងអស់ណាសំឡាញ់យើងដឹងត្រឹមថាពេលនេះយើងត្រូវតែប្រមាញ់កូនពស់នេះដើម្បីយកទៅធ្វើជាអាហារឯងប្រញាប់ចាត់ការភ្លាមទៅនៅពេលនោះនាយចក់ក៏បានចាប់យកកូនពស់ដោយមានគម្រោងការយកកូនពស់ទៅធ្វើជាអាហារអញ្ចឹងយើងគិតបែបនេះទៅកូនពស់នេះជាចំណែក3អញ្ចឹងពួកឯងទាំងពីរនាក់លក់កូនពស់នេះឲ្យមកយើងមកយើងនឹងទិញយកក្នុងតម្លៃថ្លៃមិនគួរណាយើងមានសម្លាញ់ជាអ្នកកាន់សិលដូចជាឯងសោះបើសិនជាឯងអាណិតកូនពស់នេះឯងយកវាទៅប្រឡែងតែម្ដងទៅមិនចាំបាច់ឲ្យប្រាក់យើងទេណាសម្លាញ់មែនហើយសម្លាញ់ឯងយកកូនពស់នេះតែម្ដងទៅហើយយកវាទៅប្រឡែងឲ្យបានឆ្ងាយកុំឲ្យវាចូលក្នុងភូមិយើងទៀតអញ្ចឹងគ្នាអរគុណឯងទាំងពីរនាក់ហើយណាសម្លាញ់យើងនឹងយកកូនពស់នេះទៅប្រឡែងឲ្យបានឆ្ងាយនិងមិនឲ្យចូលដល់ក្នុងភូមិយើងទៀតទេសុងក៏បានយកកូនពស់ចាក់ចេញទៅដើម្បីយកទៅប្រឡែងនៅពេលដែលទៅដល់ព្រៃមួយកន្លែងហើយរបីបានជាឯងមិនប្រញាប់ចូលទៅក្នុងព្រៃទៅហើយរបីបានជាឯងចង់ឲ្យមនុស្សយកឯងទៅធ្វើជាអាហារបែបនេះនៅទីបំផុតខ្ញុំក៏អាចរកឃើញអ្នកដែលមានចិត្តស្មោះត្រង់បានហើយខ្ញុំមិនមែនចង់ឲ្យមនុស្សទាំងអស់នោះចាប់ខ្ញុំយកទៅធ្វើជាអាហារទេប៉ុន្តែខ្ញុំគ្រាន់តែចង់សាចិត្តតែប៉ុណ្ណោះតាំងពីកើតមកខ្ញុំមិនដែលឃើញកូនពស់ចេះនិយាយភាសាមនុស្សបែបនេះទេតើអ្នកគឺជាបិសាចឬមួយក៏ជាកូនពស់ឲ្យប្រកបខ្ញុំគឺជាពស់តែមិនមែនជាបិសាចទេកាលពីជាតិមុនខ្ញុំបានសង្កអំពើអាក្រក់ច្រើនខ្ញុំបានធ្វើចោរលួចទ្រព្យសម្បត្តិរបស់លោកសេដ្ឋីខ្ញុំតែងតែលួចទ្រព្យសម្បត្តិរបស់លោកសេដ្ឋីរហូតដល់ខ្ញុំបានត្រូវបណ្ដាសាកើតទៅជាពស់ចុះតើតាកតងអ្វីហើយអ្វីបានជាអ្នកធ្វើដំណើរទៅរកក្រុមមនុស្សបែបនេះបើសិនជាអ្នកទាំងអស់នោះចាប់អ្នកយកទៅធ្វើជាអាហារចាំពេលដែលខ្ញុំមិននៅអ្នកនឹងខ្លាចទៅជាអាហាររបស់ពួកគេបាត់ហើយទោះបីជាពេលនោះមានអ្នកណាម្នាក់ចង់យកខ្ញុំទៅធ្វើជាអាហារក៏មិនរួចដែរខ្ញុំនឹងសម្លាប់គេនៅពេលនោះភ្លាមហើយខ្ញុំក៏មានគោលបំណងចូលទៅរកក្រុមមនុស្សដែលកំពុងតែនិយាយគ្នាដើម្បីស្វែងរកអ្នកណាម្នាក់ដែលមានចិត្តធម៌ចិត្តបុណ្យហើយខ្ញុំនឹងប្រកល់ទ្រព្យសម្បត្តិទាំងអស់នោះដែលខ្ញុំបានលួចការពីចិត្តមុនហើយពេលនេះខ្ញុំរកឃើញហើយគឺជាអ្នកនឹងប្រគល់ទ្រព្យសម្បត្តិទាំងអស់នោះឲ្យមកខ្ញុំតើមែនទេប៉ុន្តែខ្ញុំគិតថាខ្ញុំគ្មានសមត្ថភាពដើម្បីគ្រប់គ្រងទ្រព្យទាំងអស់នោះទេអ្នកកំតងគិតបែបនេះអីអ្នកគិតបែបនេះអ្នកកំពុងតែមើលងាយសមត្ថភាពរបស់ខ្លួនឯងហើយដូច្នេះអ្នកគួរតែប្រញាប់ទៅតាមខ្ញុំនៅពេលនេះទៅខ្ញុំនឹងនាំអ្នកទៅរកទ្រព្យសម្បត្តិទាំងអស់នោះកូនពស់ក៏បានធ្វើដំណើរនាំសុងទៅរកទ្រព្យសម្បត្តិដែលខ្លួនបានការពាររឿងរ៉ាវគ្រប់យ៉ាងក៏បានលេចឮដល់បុរសទាំងពីរអ្នកនោះហើយអ្នកទាំងពីរក៏បានមកទារចំណែកមាសប្រាក់សម្លាញ់ត្រូវតែបែងចែកទ្រព្យទាំងអស់នោះជា3ព្រោះតែសម្លាញ់បានយកទ្រព្យទាំងអស់នោះតែម្នាក់ឯងជាអ្នកគ្រប់គ្រងយើងមានគ្នា3នាក់ត្រូវតែចែកចំណែក3មែនហើយហេតុអ្វីបានជាឯងឲ្យប្រាក់យើងបន្តិចបន្តួចអញ្ចឹងហេតុអ្វីបានជាមិនចែកឲ្យបានស្មើគ្នាតែម្ដងទៅប៉ុន្តែចំណែកទាំងអស់នោះវាគឺជារបស់ដែលកូនពស់បានប្រគល់ឲ្យយើងតែប៉ុណ្ណោះដូច្នេះហើយយើងឲ្យពួកឯងប៉ុណ្ណឹងវាគ្រប់គ្រាន់ពេកហើយយើងមិនសុខចិត្តនៅអ្វីដែលឯងបានចែកទេ
ឯងត្រូវតែចែកប្រាក់ឲ្យពួកយើងតែ2នាក់ឲ្យបានច្រើនជាងនេះបើមិនដូច្នេះទេពួកយើងនឹងទៅប្តឹងលោកមេភូមិជាមិនខានយើងគួរតែទៅប្តឹងលោកមេភូមិនៅពេលនេះតែម្ដងទៅហើយរវីបានជាឯងនៅរឹងរូសបែបនេះដូច្នេះត្រូវតែទៅប្តឹងលោកមេភូមិព្រោះតែភាពលោកលន់របស់ពួកឯងទាំង2នាក់ទៅបានជាបណ្ដាលឲ្យខ្លួនឯងខ្លាចទៅជាមនុស្សអាត្មានិយមបែបនេះអញ្ចឹងយើងនឹងទៅកំដរឯងទៅផ្ទះលោកមេភូមិជាមួយពួកឯងទាំង2នាក់វាត្រូវតែបែបនឹងហើយឯងត្រូវតែទៅផ្ទះលោកមេភូមិជាមួយយើងដើម្បីឲ្យគាត់ជួយដោះស្រាយបើមិនដូច្នេះទេយើងទាំងពីរអ្នកពិតជាមិនស្ងប់ចិត្តនោះទេអ្នកទាំង3ក៏បានទៅផ្ទះលោកមេភូមិដើម្បីដោះស្រាយនៅពេលដែលបានដឹងរឿងរ៉ាវការពិតទាំងអស់នេះលោកមេភូមិគាត់ក៏បានដោះស្រាយតាមដំណើររឿងរឿងរ៉ាវទាំងអស់ដូចជាអ្វីដែលខ្ញុំទាំងពីរអ្នកនិយាយប្រាប់លោកមេភូមិអញ្ចឹងខ្ញុំសង្ឃឹមថាលោកមេភូមិនឹងដោះស្រាយបាននៅពេលនេះខ្ញុំអាចកាត់សេចក្តីបានហើយថាអ្នកណាបានចំណាយច្រើនអ្នកណាបានចំណាយតិចប៉ុន្តែខ្ញុំសូមចិត្តអ្នកទាំងអស់គ្នាគោរពនៅអ្វីដែលខ្ញុំបានកាត់ក្តីខ្ញុំទាំងអស់គ្នាត្រៀមខ្លួនរួចហើយណាលោកមេភូមិដើម្បីទទួលយកនូវការសម្រេចចិត្តរបស់លោកមេភូមិលោកមេភូមិកុំបារម្ភអីខ្ញុំទាំងអស់គ្នានឹងព្រមទទួលយកមែនហើយណាលោកមេភូមិខ្ញុំនឹងយល់ព្រមតាមការណែនាំរបស់លោកមេភូមិតើលោកមេភូមិដោះស្រាយរឿងនេះយ៉ាងម៉េចវិញទៅបើតាមអ្វីដែលខ្ញុំនឹងដោះស្រាយគឺបងសុងឲ្យមានប្រាក់ទៅអ្នកទាំងពីរប៉ុណ្ណឹងវាគ្រប់គ្រាន់ហើយនេះគ្រាន់តែជាទឹកចិត្តបងសុងដែលបានប្រគល់ឲ្យនៅពេលដែលបងចောက်បានចាប់យកពស់នោះបានក៏មិនប្រកាសថាបងនឹងមានជីវិតបន្តរស់នៅទៀតដែរគោលបំណងរបស់កូនពស់គឺដើម្បីស្វែងរកអ្នកចិត្តធម៌ប្រណីដើម្បីឲ្យគ្រប់គ្រងទ្រព្យសម្បត្តិរបស់ខ្លួនដូច្នេះហើយទើបកូនពស់គេប្រគល់ទ្រព្យទាំងអស់នោះឲ្យទៅលោកបងសុងខ្ញុំតាពីអ្នកនេះពិតជាមានភាពលោកលន់ដាក់នៅខាងមុខមែនដោយមិនគិតអំពីបញ្ហាទាំងអស់នេះតតែសោះពេលនេះខ្ញុំតាពីអ្នកយល់ព្រមហើយណាលោកមេភូមិឲ្យយើងសុំទោសផងណាសុងតែយើងមានចិត្តលោកលន់ដោយមិនគិតអំពីចំណុចនេះសង្ឃឹមថាឯងនឹងមិនប្រកាន់ខឹងពួកយើងតាពីអ្នកទេខ្ញុំមិនប្រកាន់នៅអ្វីដែលអ្នកទាំងពីរបានធ្វើទេខ្ញុំដឹងថាអ្នកទាំងពីរធ្វើដោយមិនតន់បានគិតអំពីចំណុចនេះយើងនៅរាប់អានគ្នាជាអ្នកភូមិផងរបងជាមួយគ្នាបានដដែលទេណាអ្នកទាំងពីរខ្ញុំសង្ឃឹមថាអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងព្រមទទួលយកការសម្រេចចិត្តមួយនេះហើយមិត្តភាពអ្នកនៅក្នុងភូមិជាមួយគ្នានឹងមិនមានការប្រែប្រួលអ្នកទាំងពីរក៏បានទទួលយកការពិតនៅសេចក្តីកាត់ក្តីរបស់លោកមេភូមិហើយពួកគេក៏បានរាប់អានគ្នាជាអ្នកភូមិផងរបងជាមួយគ្នាដោយការពីមុនមានក្មេងប្រុសម្នាក់ដែលគេជាកូនកំព្រាសពថ្ងៃរស់នៅតែម្នាក់ឯងប្រកបមុខរបរជាអ្នកដើរសុំទាននៅថ្ងៃមួយនោះក្មេងប្រុសក៏បានដើរជួបនឹងឆ្នាំងវេទមន្តមួយដោយនៅក្នុងឆ្នាំងវេទមន្តមានអារក្សកំពុងតែស្នាក់នៅខាងក្នុងតើនេះជាឆ្នាំងអ្វីទៅហើយរបីបានជាចម្លែកបែបនេះខ្ញុំគួរតែយកឆ្នាំងនេះទៅលក់ដើម្បីបានប្រាក់ទិញបាយហូបព្រោះតែថ្ងៃនេះខ្ញុំសុំទានគេអត់បានទេនៅពេលដែលក្មេងប្រុសម្នាក់នោះបាននិយាយរួចហើយស្រាប់តែបិសាចពណ៌បៃតងក៏បានចេញមកពីខាងក្នុងឆ្នាំងដោយបិសាចពណ៌បៃតងបាននិយាយទៅកាន់ក្មេងតូចនោះថានៅទីបំផុតខ្ញុំក៏ស្វែងរកម្ចាស់ឆ្នាំងរបស់ខ្ញុំឃើញហើយខ្ញុំបានស្នាក់នៅក្នុងឆ្នាំងនេះអស់រយៈពេល 1,000 ឆ្នាំមកហើយហើយក៏មិនដឹងថាថ្ងៃណាមួយខ្ញុំអាចចេញពីឆ្នាំងនេះបានប៉ុន្តែដល់ពេលនេះខ្ញុំអាចចេញពីឆ្នាំងនេះបានមានន័យថាអ្នកគឺជាម្ចាស់ឆ្នាំងរបស់ខ្ញុំហើយទើបខ្ញុំអាចចេញមកខាងក្រៅបាននេះគឺជាបិសាចពណ៌បៃតងសូមអ្នកកុំធ្វើបាបខ្ញុំអីខ្ញុំគ្រាន់តែជាក្មេងកំព្រាសុំទានតែប៉ុណ្ណោះដូច្នេះសូមលោកបិសាចពណ៌បៃតងកុំសម្លាប់ខ្ញុំអីកុំបារម្ភអីណាក្មេងតូចយើងមិនសម្លាប់អ្នកទេយើងគឺជាបិសាចចិត្តល្អដែលរស់នៅក្នុងឆ្នាំងនេះអស់1,000ឆ្នាំមកហើយប៉ុន្តែពេលនេះយើងអាចចេញមកខាងក្រៅបានមានន័យថាក្មេងតូចគឺជាម្ចាស់របស់យើងដូច្នេះក្មេងតូចមានបំណងប្រាថ្នាអ្វីទេរាល់ថ្ងៃខ្ញុំគឺជាអ្នកសុំទានហើយខ្ញុំក៏មិនតមានផ្ទះសំដែងស្នាក់នៅដែរដូច្នេះតើលោកអាចផ្ដល់ផ្ទះសំរោងមួយឲ្យខ្ញុំបានទេខ្ញុំពិតជាត្រូវការផ្ទះដើម្បីស្នាក់នៅនិយាយមិនបានថាយ៉ាងម៉េចទៅនៅពេលនេះក្មេងតូចជាម្ចាស់របស់យើងហើយខ្ញុំនឹងសម្រេចបំណងតាមលោកម្ចាស់នៅពេលនេះនៅពេលនោះស្រាប់តែមានផ្ទះមួយបានដុះចេញមកនៅទីបំផុតខ្ញុំក៏មានផ្ទះនៅខ្ញុំពិតជារីករាយខ្លាំងណាស់នៅពេលដែលខ្ញុំបានផ្ទះនៅបែបនេះបិសាចពណ៌បៃតងតើខ្ញុំអាចសុំចូលទៅមើលខាងក្នុងផ្ទះបន្តិចតើបានទេមិនអីទេណាលោកម្ចាស់លោកម្ចាស់អាចដើរចូលទៅខាងក្នុងផ្ទះបានផ្ទះនេះគឺជារបស់លោកម្ចាស់ហើយ
bận tập mốc mấy pro sông tiên mình nẹt nú có bạn đa chỗ tất khắc nông té chim muối nâng bay sai po bay tòng nơi khắc nông té nơi ti bầm phôn nhom có miếng té nơi nhom bất chi rì khăng na nơi bay đẹp nhom ba té nơi bài ni việt bất chi sros át khăng na nhom bất chi rì na đẹp nhom miếng té nơi xong rộng bài ni ta nhom đường tơ ru nơi không sầm liệu bầm pẹ bài ni tao bàn tê sống liệt bằng bẹt rồi bỏ luôn bên cha vía mặt dạ xóm tê vía dạ xóm nâng sống liệt bằng bẹt thay mấy chạm nhóm nâng đo sống liệt bằng bẹt chun luôn bên cha nước biển đi ấy dạ xóm nâng chỉ vượt rồi bỏ luôn bên cha nơi bên nú bay sai bỏ bay tón có ban chụp sống liệt bằng bẹt thay mấy tên lừa mình bỏ bên nẹt nú nơi bên đi nhóm có miếng tre xóm rôm đã bay sạt nơi hai nhóm có miếng sống liệt bằng bẹt còn tai tai nẹt ai ru nơi chỉ mũi nhóm một hồ tai ban tê rư mũi có miếng ngay nào mũi nẹt rơi chạy trên từ bên rút giang miền chụp miền bạch na lúc mà chá vì mình ai nơi chỉ mùi khí bán rồi hồ tí tới lúc mà chá trong bán rồi vậy bật thái tiết đại tí nhóm đang đo chun lúc mà chá bán nhóm xong bày sai qua bày tông chui chụp rồi tè rôn tắc bần lại mùi hai chui bày sai qua bày tông chui chụp chụp ca bần lại mùi xâm rạp nhóm đã bày bày dân từ lụa đã bày bán pra lúc mà chá nơi khí mình còn tay cùng đất lúc mà chá cứ mình mê khí mình tí nhóm đang thử 8 ca trong bán rồi bỏ lúc mà chá rút tạc nhóm có mình ai rút nơi chỉ mùi lúc mà chá chỉ riêng rồi hồ đáy mà đây tên là lúc mà chá nhóm đang phương tạm ca trong ban rồi bỏ lúc mà chá nơi bề ní nơi bề nú bây sai qua bây tón có ban chụp bên lại mua chùm cá ôi tên khmê xông tiến hơi có ban chụp rồi tè rũnh mua tiết xâm rào khmê xông tiến đặc bây dốc bên lái tư lùa nơi khnông xá khmê pro xông tiến công phong tay lụa bên lại tú sấy ôn pro táo bên lái ôn lụa trong bài tứ bóng bất chi trang ca tích bên lái đạp bay dốc từ slow hãy bóng khơi bên lái được bóng ôn pro đôi chiếc sọt sọt bên lái được bóng nhau cứ sọt thành ôn hạ bóng pro việc mình gần lại nát đại tư to chất bóng pro tê đôi chân bóng pro chui tích bên lái nhóm khỏi bàn tràn tư ôn ai đi nơi bị sọt trái mình cầm đất rock gì tiết bóng bất chi trang óc lặng má để bên đạp bóng khơi cột mình che rock gì bài đi mặt trăng khơi ôn táo sông tiền kệ đôi cáp bị muốn tiền tê mình hơi na sầm lạnh dương có sợ bài chết đây nếu bây để dương ban khơi mình tôi pro mình đẹp đi chơi cuộc cài roxy bài đi chạm bóng này chui tinh mình lại ổn chỉ riêng rồi thay chơi roxy tục đáp tọt luôn grab bao chiếc bóng đẹp bị nhẹ cá bị nực mình to chạy cướp đó pe mi propon riêng riêng luôn với ai cua sa can tay bị bá bóng đẹp bị nhẹ pro nhọn bật tinh hơi na ổn rùa tay sầm lố propon cầm bóng tay rong chạm slow anh chẳng bóng pro nhọn tập theo vincent hơi nếu bên nú có miếng nơi riêng mình tiết lụa bên lại nơi chất nú nếu có miếng chất khăn dạng khăn nếu bên đây khơi nhập húm tay tay nôm khăn nía từ tinh bên lại rồi bỏ khăn tối đau nhập húm mình bàn tinh bên lại rồi bỏ niền à khăn mình bỏ tôi mình đẹp ní vì bàn đam tôn tăng vì bên nam mốc tự bàn chỉ miếng miếng lối từ tinh bên lại bạp ní rư môi của việc đã xông tiền kê bàn phạ trán tự bàn chỉ miếng tăng lối tinh rồi tè rôn trong trời tay thua chẳng ná đặc bây ở khăn mình bỏ tôi mình đẹp ní khôi chú mua đặc bây ở kế bị bạn lụa bên lại niêng có ban trong bàn lại rồi bọc luôn tớ bàn lòng chư mùi nước bàn lại rồi bọc mình tối đôi niêng ban ơi bỏ rộng mà nẹ tiết tinh bàn lại rồi bọc mình tối dốc mà bắt đầu nước bàn lại rồi bọc niêng hơi niêng có ban ơi bỏ rộng mà nẹ nữ dốc bàn lại rồi bọc niêng tớ bắt đầu ơi mình tối vịnh vô bài đi đôi chư mình xong thì đâng trong ban tinh bàn lại bì còn lại mình bỏ tối mà nẹ nữ dốc một hơi hay rồi vậy ban chỉ nhẹ chọn đôi bàn lại trong tầm vịnh hơi thanh chạm đọc ra ơi trong dốc bàn lại rồi bọc niêng tớ đô mình tối mà nẹ nữ tiết nhẹ thua ta mà vậy đẹp trong ban thì chỉ bạc tới trong bàn lại được bọc nhóm từ ở mây tôi nuôi quấn hơi nhẹ tia ra để nhẹ ban tính vì mây tôi nuôi một quấn mốt trong nhóm đang ở bàn lại được bọc nhóm từ nhẹ free tay mà đó nếu pe nú bô ro mà nhẹ đủ có bán thua tam niếng đòi quạt ban dốc bàn lại được bọc mây tôi từ ở niếng hơi quạt có ban dốc bàn lại được bọc niếng dốc từ đầu ở mây tôi nuôi quấn ôn pro bom mà tinh tế bom sông đô vinh pro propon bom ban tinh bàn lại rồi hơi anh chẳng ôn chốc bàn lại ní dọc thằng vinh cho mình ấy tên nào bom pro anh chẳng bom pro tốt bàn lại từng ọt ní ở trong vinh mốt trăm nhóm đang lụa ở đẹp xe tiên ba sân chị an ôi bàn lại bom pro mặc trong vinh mốt trong cặp tay ca bàn lại cho tập tiệc đây nè bom pro anh chẳng ôn pro ôn mình chẳng mạnh rồi bàn lại bom tê bom chốc bàn lại rồi bom pro ní của bạn nếu bên nụ niềng ví có ban chốc bàn lại pin để chọn đại ban chốc bàn lại tập đố đang đại bàn lại tập đố nú mình bèn chưa bàn lại được bọc mình tối
cứ chia bàn lại khai khai rộng bọt nề ri mà nẹ tiết đại bàn lụ bàn lại nơi chất nụ. Nếu bê bạc lãng, niên ví, nếu bê đại bàn chốc bàn lại mặc đọc tẹp vĩnh, niên có bàn đạt đám sổ, nếu bê nụ bà đây rộng bọt niên, có bát bì xa bàn lại, trắp tại bàn bồn bàn lại, đôi bàn lại miên xa để chết bồn. Hay nếu bệnh bàn chí lực bà lệch nhóm bồn bàn lại bẹp ni, ta hay nếu bệnh bàn chí bàn lại tặng ổn ni, miên xa để chết bồn. Nhóm trở tới dọc rừng này, bà đang mênh bỏ mẹ nữ. Hai cái nhóm đang bỏ một mênh bỏ mẹ nữ, bà ơi rộng xì bàn tiên. Nhưng vì có bàn thơ đầm nào tớ rồi tệ rũnh, rộng bỏ mênh xong tiền. Nè tặng ọc này, chóng tên bàn lại mênh bỏ này tiên tay. Rồi tay mênh bỏ tôi mẹ nữ, bán lụ bàn lại mênh sao được chết bỏ. Nè bên này bán tính bàn lại, nhau tự xoay bà đây các nhóm. Trọng tay bà đây được bọc nhóm bôn bàn lại tay mà đó. Hãy đồng ý bàn chị bạp đi khỏi mình tôi. Hãy đồng ý bàn chị bôn lưu bàn lại, miễn sao để chịu bôn bạp đi. Nhi bôn cầm bông tay trong xâm lập nhạc phùm ta mẹn tế. Bàn tay được bên này các nhóm bàn nhau tự đám xoay cá phí mà sao mình đối chức miễn rương ở vầy xó. Trong ta hãy đồng ý bàn chị bàn lại được nhóm bàn tính cá phí mà sao mình. Nhóm tập tại đã xoay cá phí bạc mình ở đây các nhóm. Hãy đồng ý bàn chị bàn nhóm bôn bàn lại bạp đi. Nhóm mình đang tên nạc bông sợi, nhóm bất chí mình đang mến, tha hai đồ vầy bàn chịu bàn lái, miền chịt bốn. Bọn anh nhạc cha chanh bị tìm đi phim tay, anh bàn lụ bàn lái miền sao để chịt bốn, ôi nẹ phúc được bỏ chứ. Đôi chân ấy, anh mình cú lụ bàn lái nở tìm đi tiết tế. Nước bê nú, bây xa cho bây tóm, có bàn đá chôn một đó không bê nú. Đó bất cực nhà tình ốc cứ chứ là bây giờ bỏ niêng. Nhưng cho nó này nâng khmê tốt mình đã đi lụa bàn lại. Tớ bàn chì niêng ok giúp bàn lại rồi bỏ niêng. Đố chì mùi nâng bàn lại khmê tốt. Hỏi bàn lại đại niêng bàn giúp tớ đám xa lo. Ôi bà đây bồn tham ca bì bật mình. Cứ chứ bàn lại rồi bỏ sát trái mình đã đi. Để kê bàn lùi bà đố. Nóng cô bòm nóng công chặt khmê tốt mình đã đi. Nóng cô bòm nóng công chặt khmê tốt mình đã đi chân bí tì ni. Nhi cứ chia lập bách xa hai mẹn. Hiến thơ bạp ni chăm phố con của mình phóng. Đáng đại khuôn anh cứ chia mà nụ có ba cả chát tờ hơi. Nhâm nọc đang niếng tờ lục mê phông. Bố tờ niếng tờ ban chụp đầy nhóm bôn bằng lại bạp ni. Hay bà sân chụp đầy được bọc nhóm miên rút nạc ở chi vật. Niếng tờ tờ xong thay ca khối khăn bằng thèm tiên. Ở tế, nhâm nọc khâu hai. Xong còn đang nhóm tờ lục mê phông ấy. Nhóm mà dô prom trên thay bè tiền ớ. Xong trong tay còn đang nhóm tờ lục mê phông ấy. Nhâm mà chọc ở lục mê phông. Bên chọc mốc rồi bờ rọc xì được bọc nhóm tê. Bà sân chỉ thay cõi, nhưng mà chọn ở miền rừng rào bẹp ní cắt lãng mà tỏ tiết. Thay cõi, nhưng mà trời thua bẹp ní trong phút lúc mà chả dương tiết tế. Nhưng rộng xí đòi niêng, lúc mà chả rộng bò dương, rộng xí đòi khuôn, riêng riêng khuôn. Nhóm sân là giả thán, nhưng mà thua bẹp ní tiết tế. Nhóm riêng hơi, nhóm riêng mùi chì bên. Nước nông cổ xa mùi, đại bàn riêng cá chứ mùi khí nê ruối, miền cồn mùi, tay tay chú khí nê chân nếch. Có bố tay bố rõ chếp đấy, tay tay sẵn đập nơi ca nê chê rồi bỏ mặt đáy khuôn. Nơi thay mùi, nẻ mặt đáy rồi bỏ khuôn, có bàn hai bố rõ chếp đấy, mong nê chê chạy rút bất thay tiền. Cô này miệng đẳng tế, hay đối với bạn chỉ mày hai cô này mốc. Cả bí mật sân mến, mai bạn khơi bỏ bốn cô này, bạn tự lên là bài nhà con. Mơ tớ bỏ hai chì dọc bạc đại con rộng bạn tự lên là bài chạy ở hơi. Chia ca bất mê tế mai, đại bà bốn nhóm tay tay tư lên là bài. Nhóm khai tay mặt đồ chia với đại mai bạn đi chạy tế. Mai đi chạy tạm trọng là con ai bao mật chừa vài tế, con ấy thực xua kê tật đẳng hơi. Bố tha bà bốn cô này đi, chia mà đủ sẵn miên là bài trọng là con. Anh chẳng bàn chỉ bà rộng bọc nhóm rộng bàn. Nếu bây giờ chăm xua niếng, niếng tay tay đi chạy thai dốc từ chặt cháy. Nhóm mà nặng xa mặt thà bà bôn nhóm tư lên là bánh bạm đi tên nào mai. Đôi mai thơm đi chạy bạp con ấy tăng bị đá mộc anh chẳng. Mai mà chẳng ở con ấy tẹt tông sài hai chì mùi niếng tê. Bên tay con ấy ní cứ chìa mà nụ rừng bế. Tao chăm trời thua dùm bạch tàu mai. Tớ nhóm anh bọc rạp bà bôn rộng bọc nhóm bàn. Bao niếng nơi tay lụi lên là bánh bạm đi. Con ai cắn prạc, mình chụp bạch ôi niêng để xa prạc tì nà con. Bờ sân chi bị bạc bệnh lên lạc niêng tay mặt đồng tư. Rốt bà bôn thầm tiết, mình chụp bạch dụng niêng thuê chi bà bôn tiết tê. Nhóm sổ lãnh bà bôn được bọc nhóm nà mai. Còn tại, nhóm có mặt ách bằng đói tam chất tờ bọc niêng bàn đáy. Nhóm trời ca bê vì lìa sân nà mai. Mai đi chạy con ai mà sạp mày tê. Con ai dốc bà bôn xong khăn chiên mày tiết mưu tư. Con ai chỉ bà đây, mình khoa mà đủ sấy để chọn bàn con ai thuê chi bà đây tì nà con. Bà sân chi bị bạc bệnh lên lạc cháu tay mặt đồng tư. Bà mình lên lạc tế con ấy trở tại cảnh bà. Bạn mày, chấp tăng vịt ngay đi tới. Nhưng mà ai nên cảnh bà tiết tế. Nhưng nâng để xa bà đôi khuôn ấy. Mình ai bà bột cảnh đôi chỉ bề môn tiết tế nào mày.
nếu bé đẹp bà mặc đọc tẹp vĩnh, nà rống, có bàn ăn vọt tam ca đi chạy rồi bó mà đai khuôn. Hai đứa bệnh bàn chưa mưa đi dạp bên đi, bó mà đai oi bạc cho mình chân. Bó thật vừa ca, bàn bạc tay đã sát tục đai khuôn anh. Hai đứa bệnh bàn chưa bó thật vừa bệnh đi. Bà xanh chỉ nơi khăn tẹp bác khát với ôn ai đi chạy bạc bóng bàn. Bóng chưa mà đủ bó, đôi chân này bó trơ tay đã sát bạc. Ôn miên tu này tìm mưa ca nghe khó trơ khăn tẹp. Bà xanh chỉ khát khát với ôn ai bạc bóng. Mạch bàn tay chiến chẳng mình bông, rạch bó chụp đây khi xâm chiếc bạp bốn. Bông rộp bạc, tay khi xâm chiếc đẹp xa tốc. Hay rộp ca chụp này là không cửa xa, chụp này chỉ riêng rộp ngay tay bằng nó. Trong tao bông bàn này chế ấy, bà xâm chiếc ôn khoa khát ấy ôn ách bạp bông bán. Bông nặng ôi bạc được tính, bước tha rộp ngay đi. Bông mưa tại ôn chạy bạc đôi chiếc mà chạy cực to tại sao. Bông ôi bạc, nếu bây đẹp bông xu nông bị bạc ôn tay tay này chế thai dốc thì chặt chạy. Càng nghe được không tè mùi từng mùi, bà mình ở khi chặt chạy, bông cực thật trong bàn bạc mốc bình nạ tư. Bạn lại trái xanh chừng ai rộng khuôn ách bàn ở bông. Bạn tay càng nghe mùi chùm đồ tiết, đôi chỉ càng nghe trái vì lơ côn. Nhâm tay anh ta chùm này bạn chỉ riêng rồi thay. Mình chùm bài này chạy tràn về tế. Bà khóa khá đồng vấy có bà nhập bạc bông một. Chăm bông nâng áo bạc tự tính. Bà thả bông cứ chỉ nẹ rộng bạc. Bạn tên lục bạc, đôi chỉ nẹ môn trái vì vậy. Bông trời bạn đang chỉ muốn. Ôn trời tay này chạy bạc bông ôi bạc đơn. Hai đứa bệnh bàn chìa đây là bọc nhóm pi mùi thay tăng mùi thay bài bộ bạc ní. Nơi bên này quạt mò bị thơ ca vinh có tay tay tập tiền mai là bọc quạt chân ninh. Hai đứa bệnh bàn chìa đây là bọc nhóm khai tay chưa mà nụ bọc cắn bà. Nơi bên là nghịch lớn, nơi bên đa nà rộng mò bị thơ ca vinh có bàn đó chối từ lên tiền nẹ máy là bọc luôn. Chẳng mạch đại côn, rồi dạ bê đại côn ai cắn bạc, ta mình cả khổ khí nế rồng viên bà bôn côn cắn đại tế côn, ta nửa sọ bạc chả đại tế côn. Rồi dạ bê đại trong bàn cắn bạc, nhóm sọ bạc chả nằm máy, mình chìm nái xong bấy tay mùi xên. Bà bôn được bọc nhóm tu bây chỉ khóa khá rồi với côn mình hiện xong bạc bị chồng đây. Cầm ơi niềng cắn bạc ấy nà côn, ba niềng cắn bạc bạc có chỉ lùi ôi ta ở bụng niềng chi mà khán. Rù tha mà đủ sấy tay tay lùi dọc bạc đại bà đây bàn rộng bàn tèo lục bạc chạy viên mà chạy cất. Đôi chìa bê ni ẩn chân, côn ấy mất chạy bạch ôi bạc niềng tê. Hơi át xong lo xây xây nâng ná. Sao lo rùi mất chạy bạch dô ta ôi ở bụng niềng tê. Nôm tay chùm này không rộng biệt tay bằng nó. Vìa cư chi chùm này nè ca chùm này bạc chạm thang ngay. Bạn mày, nhóm của bạn bạp bạp bôn được bọc nhóm. Mình ôi dốc xâm lỗ tới ôi ở bục tiệt tế. Chắp tăng bị bê đi tới. Ca chai viên được nấu cửa xa khơi thả ô tích tuyết tay bần nó. Anh chân chắp tăng bị thay niềng tới. Câu này trời tay ăn được vọt nạ côn. Bơ ta một bấy đai mai đi chạy bạp tới viên mà chạy khổ tế. Bảo sân chi bạp bốn nơi chỉ mùi mặt cá lên cháu tay mặt đồng tư. Bạn mày, nhóm đừng phơ ta mai đi chạy cục bạp giang. Mình ưu sẽ chăm ai rộng thamay vinh bán bê nạ của bán. Nếu bê đẹp chăm biến bạp. Nếu bà tía ở bốc rô bó sợi lìn. Côn con ấy từ côn. Bốc mưa từ côn đôi chi mất sợ bài chất. Còn bông tay bị bạ chất. Ta côn miên rương ở vầy chứ mùi bà đầy ta mẹ tí. Bà đây rồi bọc nhóm bì mùi thằng ngày ta mùi thằng ngày cắn đẹp lại hơi nào lục bông. Mình đang tham một anh mấy rồi bọc nhóm bà đi chơi ở vầy bạp bọc là tí. Rồi hồ đọc quạt lệnh ở bạc nhóm cắn. Đang bây trái viên được nông cửa xa bà chạm thằng ngày. Miền này thả rốt ngày này, đây là bọc con bàn căn bạc hơi tao mẹ tí. Trong tay là con, bà con trong một bàn tí con kết cú đói khuôn ảnh tớ. Bốc tay tay lưu kê đi chạy bạp bốc tham mặt ai rồi bọc, nà rộng tay tay đi chạy chạy rốt chín đến. Con bà con chơi đi chạy chạy rốt chín mặt khăn, tớ bàn chụp đây là bọc nhóm play. Sắp tam ca đi chạy rồi bọc mai còn cục giang. Con bàn đăng tê, thả ca chụp này đi khăn cửa xa rốt ngay chụp ngay lừa vậy khóa. Bốc mặt ai chui với đo côn bà tí. Vì cứ chia cửa xa rồi bọc côn. Bọn tay xâm rạch lưu côn tay phần nó. Ta côn ai trọng bát đại tí. Bốc mặt bằng bài côn tê nạ côn. Nhưng mà đang thả trời trọng bà bê nạ tía tê. Bà con tay xâm lọc bài. Đặc xâm dâu bọc ai bốc chi riêng rọt ngay. Rắp tay bà đi rồi bọc xâm con đỡ ưu tay mặt đoan. Xâm tư sqoa thang con đập tiền mưa thay côn. Bọn tay ca chùm này cực bạp dân thật có. Nhưng tay tay dọc bà đi còn rộng bán tư chùm này. Côn cư chi nạc bóng cao cửa xa, đôi chân nèo vay đại côn cua thơ côn đằng hơi, bốc miên sơ tờ vấy, đai tơ đi cháy bóng bài côn tế. Hơi có miên bốc ai ná trong khơi côn tơ chia sẻ mềm mái, con tay ba sân chi côn, mặt ai trọng bán côn kết cú đôi khuôn ai tơ. Chà lục bông, trong bất chí mặt đằng tê thả trời trọng đọc bề nạ tiên. Mỗi thang ngày có tay tê rồi ưu, hay sẽ đọc tam ca đi cháy chạy rục tiên nạc mai rồi bỏ côn.
ក្នុងរយៈពេលមួយខែបានកន្លងផុតទៅដោយនារងតែងតែស្ដាប់ការនិយាយម្ដាយរបស់គាត់ស្រីលីនដែលជាប្រពន្ធក៏បានយកប្រាក់ដែលខ្លួនបានសន្សំទុកនៅពេលដែលឈឺយកទៅចាយវាក្នុងគ្រួសារជារៀងរាល់ថ្ងៃ រយៈពេលច្រើនខែមកហើយចាប់តាំងពីបងបានកាន់ប្រាក់បងមិនដែរឲ្យប្រាក់ខ្ញុំយកទៅចាយវាទេបងគួរតែឲ្យប្រាក់ខ្ញុំខ្លះមកដើម្បីចាយវាប្រចាំថ្ងៃចុះតើបងមានបានហាមឃាត់តាំងពីពេលណាមកបើសិនជាអស់ប្រាក់និយាយប្រាប់បងមកតើចំណាយអស់ប៉ុន្មានមានអ្វីខ្លះចាំបងនឹងឲ្យប្រាក់គ្រប់ចំនួនតែម្ដងខ្ញុំជាមនុស្សស្រីមេផ្ទះត្រូវការចំណាយគ្រប់បែបយ៉ាងដូច្នេះខ្ញុំមិនដឹងថាត្រូវចំណាយអ្វីនិយាយប្រាប់ប
tay chụp lại ốc bồn mán mưa tới đôi chiếc bị bạc đòn hơi rồi ngay nếu bà đi chạy tại bà tay bần nó bông cực thạc cho mình hỏi tê mê tê rồi ngay khi chúng mình đủ xây mưa càng nghiệp tê cực bạp giang bông tự thuở càng nghiệp tay mùi mục tay bần nó chân này khi chúng mình thuở càng nghiệp tê cực bạp giang khi chúng mình đã tự khó trái bà sân chí ôn bị bạc ôn rộp bà đây thầm mây tớ đại kê chiếc mình đủ lỡ chiếc bông rồi ngay nếu bà đi chạy tại bà thuở đôi chiếc bị bạc chân dâng lại liệt nha tay mà đầu tay cho mình ảnh nơi trăm chú mùi mùi bọc đôi chì bọn bà tê dâng lại liệt nha tay nạc bọn nhóm mơ tử bọn đôi chì sạp tam ca đình chì rồi bọn bà đại bọn cực bạp giang bà tay trong chì bọn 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 bà đại sạp sốc bay tay bằng tên ôn chong lên nha chì mùi bọn ta mê tê chạm bọn bọn bình bọn nón bọn lên liệt tam bọn nón rồi bọn ôn chạm bàn bọn bọn ai rộng thầm ấy bọn tay mai bọn bọn ai rộng thầm ấy bàn tê chụp kia nơi tiền lục mẹ phùng rồi dạp bè mùi khai chương mọi ní trong bất trị trọng rùn nấy chì mùi bọn cực còn hơi dâng lụa đầy tiền đi tới là bày chạy kia bà xanh chị bọn mình lụa tê bọn ôi pra một chùm khám mốc chùm nặng đá chênh phìm nè tạng phí cô bán lên liệt kia hơi cô bán lụa đầy tiền chạy trọng sông bạc kia rùn nơi khang ngập bụng mặt đáy riêng riêng khuôn mình dùng mình chạp trái lĩnh có bán chụp nâng bộ rộng mà nè tiết đai nơi cầm lọt nơi nông phúm nè tăng phí có bán riêp cả hơi có bán rộng xì chì mùi khía châm nay mà đai rộng bò nà rộng đai chìa đất bà đấy có bán sạp đai xa tái chung ngữ chạp tăng bị bán riêp cả chì mùi bà đấy thầm ấy mưa tới đôi chì khách khóng bằng bánh vừa cả nếu bây đến nơi chú mùi bóng ôn tay tay để chạy bạc tay bằng nó nít ta lúc của bóng tay đi chạy bìa vầy nâng nhóm bên tay đã ọc con lúc đây lúc ban lên nhạc chú mùi niếng có bố tài niếng cứ chìa mà đủ sấy đặc nhóm bên chất không biết con lấy nát chân ló mơ tớ bảo hai chị khai cho đọc xì chạy bóng hơi một tớ tớ ban chìa một chùi lụ bằng lại bà đây bạp ní bảo hai chị khai cho đọc xì chạy bóng hơi một tớ khai bóng miền chiến nhóm bằng đại khai tê nhóm bên tay sẽ bài chất để ban lên nhạc chú mùi đồng bóng trong luôn đây chỉ một bóng trong chữ bao nè càng nghe sập cột bài nhạc bóng mà đại chuối bóng cất thang mà đục xây được tiếng sườn nát tai bên tê nị chế tham mà sườn ban chồng mấy bóng ơi prà trâm tai được giặc pepi bay thay ôn nị chế thang ọc prà ban nị cứ chỉ ca bị bạ tai bên tê trong không lùi lẹ prà tiếng ọc núi chưa tự tình miệt tốc cứ đồng bay bồng bồng nơi trái vi nơi pe đẹp bóng chữ bóng lục ba nơi pe nà mui ban tai bóng ban chỉ cất thang trong gió prà tiếng ọc núi tây trái vi đau một cơn trong ban gió tự tình miệt sơn sóng tốc nâng miệt cùng đất đồng bay rộng xin nơi pe nà mui miền này tha cần lộng máu bong cất kho chụp bùa ôn hơi bong cất thả ôn dọc rạ tới chai việc đang một cất anh chẳng miền này tha cần lộng máu bong cứ chia nẹp kho trong ô con lốp đại lốp ban lên nhát chỉ mùi niếng đại chia một đục sợi bẹp đi lốp chưa chạy tam can thì chạy chạy rốt rốt bom mà đại lốp tiếng đại bập bốn ban không không sản phẩm rạ đã bay bọc cát bốc rốt bò rốt xí ao cua sát thủ thía tỏ ôn dương từ lũ nơi cần lại xây chia tới ba sân chỉ ôn hot ôn ai tới sầm rạ nơi tiền một bộ bán đôi sao đẹp trong cực khơi mình bàn cực ở cực trường trôi mình rộng hai phó lòi bàn xong rung mình đôi ở nhóm bàn bắt bóng mình xây mình nhẹ trên bị đáy nơi trong cửa ấy miền trăm tài biệt thà sọc sạch bằng nó trong phù nà rống đại khuôn bàn đất cầm hó bàn phơ khó trong phù bà bốn khuôn ảnh miền sạt trời mềm mại bên nẹt đòi rót ngay cọt miền cồn pro sợi pin nẹt đòi sát tại nơi không một tục cua sát từ thẹt từ lưỡi cọt tai bên nẹt ấy
ជាពិភពកាន់តែលំបាកគាត់ខិតខំប្រឹងប្រែងធ្វើការងារគ្រប់បែបយ៉ាងដើម្បីបានប្រាក់គ្រប់គ្រងការសិក្សារបស់កូនគាត់នៅពេលខ្លះគាត់ថែមទាំងទឹកចិត្តប្រាក់លោកសិទ្ធិដើម្បីយកទៅផ្គត់ផ្គង់ការសិក្សារបស់កូនគាត់ ម៉ែខ្ញុំអស់សិផលសរសេរហើយណាម៉ែហើយកតាប្រព័ន្ធខ្ញុំវាថែមទាំងចាស់ថែមទៀតដូច្នេះម៉ែត្រូវតែទិញកតាថ្មីឲ្យខ្ញុំណាហើយទិញសិផលថ្មីឲ្យខ្ញុំផងដែរ ចំណែកខ្ញុំវិញក៏ត្រូវការទិញឲ្យថ្មីដែរណាម៉ែព្រោះតែឲ្យចាស់របស់ខ្ញុំវាបានរហែកបាត់ហើយដូច្នេះខ្ញុំមិនអាចពាក់ឲ្យរហែកទៅរៀនជួបមិត្តភក្តិបានទេណាម៉ែមិនអីទេណាកូនចាំថ្ងៃច័ន្ទចាំកូនទៅរៀនចាំម៉ែនឹងនាំកូនទៅផ្សារដើម្បីទិញរបស់ដែលកូនចង់បានប៉ុន្តែថ្ងៃនេះជាថ្ងៃអាទិត្យដូច្នេះចាំថ្ងៃច័ន្ទទៅណាកូនមិនអីទេណាម៉ែចាំថ្ងៃច័ន្ទក៏បានដែរខ្ញុំក៏មិនប្រញាប់ហើ
ก็ประยับลางเลือบเตะหุบเตอร์หนักโกนไม่กึศฐานดาเตอร์จงพุ่มบันเต็งดำไปเตอร์ดอกมือบันไล่อันจังโกนรอมเคลียร์ล้างเตอร์หกใบเตอร์หนักโกนจ้าไหมปัตย์ขยำจังหกใบจีมวยไหมขยำจังหกใบถึงออกนี่นะไหมก็เพื่อแต่ขยำมันจังหกใบบนกร้อยขยำจังหกใบจีมวยไหมโดยแต่เคลียร์เตอร์หนักโกนมันทำบนกร้อยโกนหกใบไม่ก็หกใบให้บาร์ซอลสำลอกให้บาร์สำลอกซอลก้นก็ตกอ้อยไม้ตื้อปนแต่บาร์สำลอกมันซอลก้นไอ้พบแต่ออกตื้อบรรทออปีนี่ใจรวยเนี่ยมิ้งได้เตยจีมาได้ก็บานดาวสุดเตยเตยจงพุ่มดับใบเตยเตะลูกเสร็จไทยดับใบใช่ปะบันติกรันหมดเนี่ยมิ้งก็บานดาวมักดอกเตะลูกเสร็จไทยยังไม่ติดหายเนี่ยเอ้ยเนี่ยมรกยมจองกาประติดหายตาเบเต้ยมไตแต่ลือประปนช่ำในใจท้าเนี่ยมรกจองกาประคือปิดแมนหายนาลูกเสร็จไทยยมสมจองกาประลูกเสร็จไทยจำนวนดอกเมินเรียนยมเตยกาประดำใบยกตึ้งระบอระบอเอาก้นช่ำแต่ปีเนี่ยบ้านเตยเรียนยมในใจปรับเนี่ยตามตรองเตยเนี่ยย่อมอ่อยประเนี่ยใจก็รู้แต่ช่ำอันดับเนี่ยชีสไรไม่ไปปนใต้บ่าวช่ำตกจัดท่านเนี่ยไอซองประช่ำเวงช่ำปิดชีปีบาตกจัดจำเปิดดอกเปจโรดกัดจำช่ำเตยโรดสายเอาลูกเสถียรกัดปนใต้เป็นนี้ช่ำปิดจิตรกาประดับใบเตยติ้งสมฤทธิ์บังเปะเอาคนช่ำแต่ปีเนี่ยบ้านเตยเรียนย่อมต้องอ่อยประเตยเนี่ยใจตามบ่าวไว้เดี๋ยวเนี่ยจังบ้านให้ช่ำนึกมันเกิดกาประปีเนี่ยส่งใบใต้บุ้ยเซนจับตกถักยมก็โจรุ่มจมไหนช่วยสำราญดอชีบเพียวระบอดเนี่ยยมปิจิออกคนลงสถัยนะได้ลงสถัยมินตะจัดช่วยดอกรูซากช่องแบบนี้ยมนี่ชื่อมนุษย์หลงงงเรียนมันบากปัวยมมันจังไอโกนโปรเซย์ช่องคลายเตยชื่อมนุษย์หลงงงอดเมียจมแดดโดยช่องตีนาลงสถัยปกไม้กรุบรุกใต้แต่จังไอโกนเมียจมแดดดังโดยช่องหนังเฮยยมโยลจ้าบ้าออมปีตะจัดมวยนี้ยมก็ชื่อปกระบอกเกมันแดดได้โดยชนะช่องเตยแต่โยลออมปีป้าจะหานี้ខ្ញុំសន្យាថានឹងមកជ្រោតស្រូវដើម្បីកាត់ប្រាក់ហើយខ្ញុំក៏មិនបំភ្លេចគុណលោកសុថៃដែរខ្ញុំនឹងចងចាំគុណនេះរហូតដល់ថ្ងៃខ្ញុំស្លាប់បន្ទាប់ពីទទួលបានប្រាក់ពីលោកសុថៃរួចហើយអ្នកមីងក៏បានធ្វើដំណើរទៅផ្ទះវិញរយៈពេល10ឆ្នាំបានកន្លងផុតទៅអ្នកមីងក៏ទទួលមរណភាពមុនពេលដែលកូនប្រុសស្រីគាត់ទាំងពីរទទួលបានជោគជ័យហើយកូនប្រុសស្រីគាត់ទាំងពីរក៏បានបន្តការសិក្សាដោយលក់ទ្រព្យសម្បត្តិដីស្រែចម្ការរហូតដល់ពួកគេទាំងពីរនាក់បានក្លាយទៅជាមនុស្សទទួលបានភាពជោគជ័យនៅក្នុងការសិក្សាដោយកូនប្រុសបានក្លាយទៅជាគ្រូពេទ្យចំណែកកូនស្រីក៏បានក្លាយទៅជាអ្នកជំនួញអចលនទ្រព្យបងពិតជាដឹកម៉ែខ្លាំងណាស់មិនដឹកស្មានថាគាត់មិនអាចនៅមើលភាពជោគជ័យរបស់យើងបានត្រឹមតែមួយឆ្នាំទៀតតែប៉ុណ្ណោះនៅពេលនេះយើងបានទទួលភាពជោគជ័យហើយណាបងហើយម៉ែក៏បានលាចាក់លោកប៉ុន្តែពួកយើងបានខិតខំប្រឹងប្រែងរៀនសូត្របានបញ្ចប់និងទទួលបានភាពជោគជ័យរៀងៗខ្លួនបងគិតថាផ្ទះនេះយើងមិនចាំបាច់រុះរើទេយើងចាប់ទុកវាជាទីកន្លែងអនុស្សាវរីយ៍របស់ពួកយើងតែពីរនាក់ទោះបីជាពេលនេះពួកយើងតែពីរនាក់មានគ្រួសាររៀងខ្លួនក៏ដោយមែនហើយណាបងខ្ញុំក៏បានគិតដូចជាបងដែរចាប់ពីថ្ងៃនេះទៅផ្ទះនេះចាប់ទុកជាកន្លែងអនុស្សាវរីយ៍របស់ពួកយើងទាំងអស់គ្នានៅពេលនោះក៏មានម្ចាស់បំណុលដែលធ្លាប់បានឲ្យប្រាក់ខ្ចីទៅអ្នកមីងក៏បានមកទារបំណុលដែលអ្នកមីងបានខ្ចីបុលដើម្បីយកទៅផ្គត់ផ្គង់ការសិក្សារបស់កូនគាត់ទាំងពីរខ្ញុំឮថាពួកឯងទាំងពីរនាក់ទទួលបានការងាររៀងៗខ្លួនបងប្រុសក៏បានក្លាយទៅជាគ្រូពេទ្យចំណែកប្អូនស្រីក៏បានក្លាយទៅជាអ្នករកស៊ីអចលនទ្រព្យ
đối chí này phụ ách tạp bì nhé, cứu tay kết cứu xong bạc, đáy mặt ai anh bạc cháy dưỡng hơi. Đi tao bông bố, mục tiêu bông nôn bì nhóm tao bè tí, nhóm mình bèn chi nhạc tật cháy bạc bì lục bông tí, nhạc mai nhóm quát cứ chi nhạc tật cháy, hãy đưa vậy bàn chi lục bông, một tiêu nhóm tử vinh. Trong này nhóm vinh có một đằng lưu ở bánh đáy, nhóm mình bèn chi nhạc cháy, ba mai nhóm chi nhạc cháy từ tiêu bạc bì mai nhóm tới. Mạch bàn chì bông thằng phí đi chơi bạc đi tử vinh. Máy rồi bọc ổn bán chơi bạc bông trong tay phí liền riêng. Hồi bông có một đại kết cả bạc bị quạt đây. Đói xa tại bông đang thả quạt dọc bạc tình ổn nữ. Tới chung trên ca sắc xa rồi bọc bụi ấy tử vinh nhé. Đôi chân nét bông còn tay tìa dọc đào vinh tay bần đó. Tại bông bông dôn biệt thay nạc cháy nạc nụ xong đại tế. Nhưng mình bán chi nạc cháy. Đôi chân nét nhóm có một bán chi nạc xong. Bông tự tìa bạc bí nạc m nhóm đang thả bạc đại mai trong bang chơi mốc cứ đồng bày ở phụ trong thằng pi nhạc bàn riêng và tài quạt cứ chia nhạc thật cháy đôi chân em mất ba chia mất từ tiền quạt tứ ôn ấy trong mọi bóng thua dòng mấy ba p đi quạt bán sắp bạc hơi hơi quạt chia mà đây được bóp ôn ấy nhận hơi đôi chân em ôn ấy trở tay tụt tụt khó trời trong phụ quạt nhóm đồng vốn ca nghĩa trở ơn hơi trực đo sài mưa nhạc chung ngữ cá nghĩa là bọc nhóm đập đẹp một ngày miến đẹp từ rộng nhóm rộp quạt nhạc đôi chân em hơi nhóm ọt miền p vì lìa nơi đi chơi về chẳng ai chưa muốn nâng lục bọc tế. Trong này chúng mình có tới từ mưa càng nghĩ à cho là nạ trọc nhóm tay. Nẹ nà tới chụp bẹt, tới tiêu bí nẹ đứng tới. Đói phụ kê thằng bí nẹ, mất tất tù xóa, nơi bấm nó đai mà đai rồi bọc luôn bàn tật cháy. Đại bàn dọc mặc ỏi phụ kê thằng bí nẹ bàn sắc xá, nẹ thằng bí có bàn cháy phơi khí tập tè riêng riêng luôn. Nếu bây đại con bóng bàn thua đâm nào đã tập tè huynh, có bàn chụp nâng lúc sẽ thấy đại con công phong tay nơi sái rồi bọc quản. Chọc sân, đi tớp mơ bị tẹt chặt tao mệt tê. Hơi tao rõ thằng ngày đi ca nghĩa bật gọp tới đòi phiếp chụp chạy đại tế khu môi. Bắt lúc sẽ thấy ca nghĩa rộng bọc nhóm rồi luôn khẳng ná. Mùi thằng ngày nhóm ai rộng bạc bán 30 bơn tới 60 bơn riêng. Nếu bây đi nhóm có bầm rộng nâng tính tế chấm cá bật thay tiết. Ba sân chỉ bền đi, ai tự tuôn ba chi vào phiếp thu thi hơi. Đôi chân này cua tại cực cu sòng bạc. Đai mà đại ai ba tự chơi. Năm bây ba bạc dân tự ai ai ba riêng to. Ai cua tay kết cua xong bạc mà ngồi dương mình mốc. Ta chia bạc vầy từ lúc sẽ thấy. Mà anh chung bán tật chạy bạc lúc sẽ thấy tăng phí bê nà mốc. Hỡi ta còn chạy một màn tới lúc sẽ thấy. Mà đây là bỏ ai bán chạy bạc dương. Đập bây dốc tật tinh xâm liệt bằng bè ai ai bán tử riêng. Hỡi còn chạy dương chùm đuôn bạc đông. Chạy lực ná tay tay xa này giả thá nâng thuơ ca cắt bạc ở dương. Con tay đập bê đầy con bậc thuơ ca cắt bạc. Dương là đặt con chất mặt tách. Hơi dương có bản đại cắt bạc quát, đôi chân sợ rộp cứ hát sập mươn riêng. Đó từ hát sập mươn riêng phong ta mê tế lúc sẽ thấy. Hãy đưa vầy quát chỉ còn chạy chạy ra bài này, đã có trong bạc bốc bì nát đám bấy sống tứ. Có lẽ ai đi dây thả rọt ngay, ca nghe rồi bỏ ai chụp chạy hơi tao bê tế. Hãy đưa vầy quát tại hát sập mươn riêng, ai bài chứ đi dây thả chạy ra. Nhưng mà ai xong bàn tên là lúc sẽ thấy. Mãi trong chi nạ chụp bẹt, đôi chân hơi lúc sẽ thấy cua tay từ tiệp bạc bì quát tứ. Còn tay xâm rạp nhóm vinh, mất tập tù khó trời tế. Mai anh bán tật chạy bạc, cứ đảm bày dông tật tên xâm liệu ai anh bán tử riêng. Hay là vậy bán chỉ anh một prom tật tù khó trở xong chùm đuộc con. Nhóm mình xong, có bố tẹt nhóm mình bán chi nhạc chùm bẹt. Hơi trong con mất tật tù khó trở. Tụ bày chi nhạc phùm trang nhạc bán tiệp bạc vì phụ kê thằng phi nhạc bóng phá ôn có đói. Còn tại phụ kê thằng phi nhạc bóng phá ôn mất tật tù khó trở. Hơi tay tay rồi tự đạm mặt ai rồi bọc luôn chi nếch. Nhạc đai mặt ai rồi bọc phụ kê thằng phi nhạc bán chạy bạc nâng chui trên châm kế, nâng chui ca sắc xa rồi bỏ phua kế con đời. Nẹ phung tự ngọt nế, đói ọt phiếp ọt tróm, nâng ca hua chật. Nẹ tự ngọt nế, có bán tự đăng lục mê phung, đam bay ôi lục mê phung chui đau xài. Trong phua rừng rau bông nô tự ngọt, tao bỏ ôn thằng phí kết dòng mệnh quýnh. Bông nô tự ngọt nế chia rồi bỏ mặt đáy ôn thằng phí, bán tự chạy phí nẹ phung rồi bỏ dương. Nhóm tự quá thế, mà đây là bọc nhóm chụp bẹp bạc phụ quá từng ọc nha. Bọc tay bà ốc nhóm tự bì nẹ tự xuống. Nhóm tự bì nẹ bọc chia mặt xuống tế. Rút tạc nhóm tự bì nẹ mất màn chi nẹ chụp bẹp. Nhóm tự bì nẹ mất bọc xuống chia đạch hát. Nhóm bàm bạp nẹ từng ọc nha chẳng đâu một hơi. Hơi nhóm bất chì miền ca yên khắc mắc lặng ná. Đây nẹ từng ọc nha mọc tiếp bạc nhóm. Tiếng đạch nhóm mình mến chi nẹ tự chế. Còn tại mặt ai rồi bỏ ôn thằng bì nẹ bán thằng chạy bạc. Đập bây dốc tới chùi ôn thằng bì nẹ không có sạc xá. Hơi quát có bàn dốc tới bà cốp mốc rồi bỏ lụt đô bật tích bật túi. Đập bây rốc cầm rái trên trong ôn thằng bì nẹ tùm rộm tay miết ngay đi. Nhóm đang tham mặt ai rồi bỏ nhóm còn miên con chụp buộc nhóm hai. Còn tại cực giang rồi thằng ngay đi. Mà nhóm mình khẩn không bằng bánh. Nhóm có mình ai khai tới chi nẹ miên đây.
Group yang khom prang praik ban mok doy dai tote khluon ai tae pano te na luk me phum hoy khom ko man tatu skol neu bomnol teang os nu dai pontae madai robos boun teang pi neak ban teu khchei prak dambei yok teu chuoy boun teang pi neak khnom ka saksa boun ai trou cham tha madai boun ai kwat khmien latthaphiep samrap song prak teu neak phum teang os khni srap hoy pontae neak phum teang os khni oy kwat khchei ko pru tae anat kwat hoy pdou doy ka anat neak phum teang os khni mun keut ka prak teu kwat ចាប់ទុកថាអ្នកភូមិទាំងអស់គ្នាក៏មានចំណែកក្នុងការជួយឲ្យប្អូនបានរៀនចប់ប៉ុន្តែដល់ពេលប្អូនរៀនចប់ទទួលបានប្រាក់កម្រៃខ្ពស់ដូច្នេះប្អូនត្រូវតែតបស្នងបំណុលទាំងអស់នោះឲ្យទៅអ្នកភូមិវិញខ្ញុំបាននិយាយហើយថាខ្ញុំមិនសងអ្នកណាទៅខ្ចីអ្នកនោះជាអ្នកសងបើម៉ែខ្ញុំជាអ្នកខ្ចីទៅទារប្រាក់ពីម៉ែខ្ញុំទៅស្ដាយទឹកបិចដែលបានរៀនសូត្រស្ដាយសិភៅដែលប្អូនទាំងពីរអ្នកធ្លាប់អានកន្លងមក ប្អូនទាំងពីរអ្នកមានចំណេះដឹងប៉ុន្តែគ្មានតម្លៃស្មើនឹងឆ្កែមួយក្បាលដែលដេកជាផ្ទះរបស់ម្ចាស់ផងម្ដាយប្អូនខ្ចីបុលគ្រប់បែបយ៉ាងដើម្បីឲ្យប្អូនបានរៀនប៉ុន្តែប្អូនបែរជាទម្លាក់បំណុលទាំងអស់នោះឲ្យតែគាត់វិញទាំងដែលប្អូនខ្លួនឯងបានរៀនមានសញ្ញាបត្រចន់ខ្ពស់សញ្ញាបត្រដែលប្អូនបានមកពីសាលាបើសិនជាមិនបានមុខម្ដាយប្អូនទៅខ្ចីបុលអ្នកភូមិទាំងអស់គ្នាឲ្យប្អូនបានរៀននោះទេ នៅពេលនេះប្អូនឯងទាំងពីរអ្នកប្រហែលជាមានជីវភាពមិនខុសពីអ្នកសុំទានទេចំណេះដឹងដែលប្អូនទទួលបានមកពីសាលារៀនវាគ្មានតម្លៃស្មើនឹងឆ្កែមួយក្បាលដែលដេកយាមការពារផ្ទះម្ចាស់ទេអ្នកភូមិទាំងអស់គ្នាគេមិនចង់បានប្រាក់ទាំងអស់នោះមកវិញទេប៉ុន្តែអ្នកភូមិទាំងអស់គ្នាមានការហួសចិត្តនៅទង្វើប្អូនឯងទាំងពីរបើប្អូនឯងទាំងពីរអ្នកក៏មិនសងមិនអីដែរចាប់ទុកថាប្រាក់ទាំងអស់នោះអ្នកភូមិទាំងអស់គ្នានឹងបោះបង់ចោលដោយប
ះអ្នកភូមិទាំងអស់គ្នានិងសងប្រាក់ទៅអ្នកភូមិទាំងអស់គ្នាគ្រប់ចំនួនមានបុរសម្នាក់ដែលគាត់ប្រកបមុខរបរធ្វើស្រែនៅថ្ងៃមួយបុរសម្នាក់នោះក៏បានធ្វើដំណើរដើរទៅស្រែតែម្នាក់ឯងហើយក៏បានជួបនឹងលោកតាម្នាក់ដែលគាត់កំពុងតែឈរនៅតាមផ្លូវជាមួយនឹងក្របីរបស់គាត់តើស្រុកនេះមានឈ្មោះអ្វីទៅចៅតើមកពីស្រុកឆ្ងាយធ្វើដំណើរហត់ណាស់ដូច្នេះហើយតើមិនដឹងថាស្រុកនេះគេមានឈ្មោះថាអ្វីទេស្រុកនេះគេហៅថាស្រុកកំសាន្តណាលោកតាចុះតើលោកតាជាអ្នកស្រុកណាទៅហើយរបីបានចៅមិនដែលស្គាល់លោកតាបែបនេះហើយក៏មិនដែលឃើញលោកតាកន្លងមកតើបានធ្វើដំណើរមកពីស្រុកកំណើតបំណងតាគឺចង់ទៅរស់នៅក្នុងវត្តដ៏ស្អាតឆ្ងាយហើយតាក៏បានជួបចៅនៅទីនេះខ្ញុំជាអ្នករស់នៅស្រុកនេះតាំងពីតូចដូច្នេះហើយខ្ញុំអាចដឹងថានៅខាងមុខមានវត្តច្រើនឬមួយក៏តិចបើសិនជាលោកតាចង់ទៅរស់នៅវត្តលោកតាត្រូវតែដើរទៅឲ្យឆ្ងាយបន្តិចហើយដល់ពេលនោះលោកតាបត់ឆ្វេងដើរទៅត្រង់នឹងដល់វត្តអរគុណណាស់ចៅតើអត់មានអ្វីដើម្បីជាការតបស្នងទៅចៅវិញទេតើមានតែកូនក្របីនេះដែលវាដើរតាមតាតាំងពីស្រុកដូច្នេះហើយតាសូមប្រគល់កូនក្របីនេះឲ្យទៅចៅគ្រាន់តែលោកតាសួរខ្ញុំតែបន្តិចបន្តួចតែប៉ុណ្ណោះខ្ញុំគិតថាគ្មានអ្វីធំដុំទេណាលោកតាហើយអ្វីបានជាលោកតាចាំបាច់មានការតបស្នងទៅខ្ញុំវិញខ្ញុំមិនហ៊ានទទួលយកកូនក្របីនេះទេហើយរបីបានចៅមិនអាចទទួលយកកូនក្របីនេះបានតាឲ្យកូនក្របីនេះទៅចៅដើម្បីទុកប្រើប្រាស់នៅពេលវាធំណាមួយវាគឺជាចំណងដៃដែលតាបានស្គាល់ចៅនៅទីនេះដូច្នេះចៅទទួលយកកូនក្របីនេះទៅបើសិនជាលោកតាប្រគល់ឲ្យចៅបែបនេះហើយចៅគិតថាមិនទទួលយកក៏វាមិនកើតដែរអរគុណណាលោកតាចៅនឹងមើលថែកូនក្របីនេះឲ្យបានល្អលោកតាកុំបារម្ភអីត្រូវចាំណាចៅអំពើល្អគ្មានថ្ងៃសាបសូន្យទេណាចៅចៅត្រូវតែខំប្រឹងសាងអំពើល្អនៅពេលដែលចៅខ្លាចទៅជាអ្នកមានចៅមិនត្រូវមានអំនួតអួតអាងខ្លួនឯងទេណាចៅបន្ទាប់ពីនិយាយរួចលោកតាម្នាក់នោះក៏បានបាត់ខ្លួនមួយរំពេចតើលោកតាគឺជាមនុស្សឬមួយក៏ជាទេវតាទៅហើយដើម្បីបានជាបាត់ខ្លួនលឿនបែបនេះប៉ុន្តែមិនចាំបាច់ខ្វាយខ្វល់អ្វីទេខ្ញុំត្រូវតែធ្វើតាមការណែនាំរបស់លោកតាឯងត្រូវតែនៅទីនេះតើឬទេមិនត្រូវដើរចេញដើរទៅស្រែអ្នកណាទាំងអស់យើងគិតថាមានស្មៅច្រើនដូច្នេះឯងត្រូវតែនៅទីនេះតើបានគោក្របីមកពីណាទៅសម្លាញ់មើលទៅគោក្របីនេះពិតជាស្រស់ស្អាតណាស់តើបានមកពីណានឹងសម្លាញ់គ្នាទៅតែបានមកពីលោកតាម្នាក់ដែលគាត់បានឲ្យគ្នានៅតាមផ្លូវហើយចុះតើសម្លាញ់មកស្រែតែម្នាក់ឯងចុះតើប្រពន្ធបតនាហើយនៅថ្ងៃនេះប្រពន្ធគ្នាមិនស្រួលខ្លួនទេដូច្នេះហើយទៅគ្នាមកស្រែតែម្នាក់ឯង
nên dễ anh chẳng tao lục ta mà nẹ đu khót chứ nẹ nà tư. Hay rồi vậy bạn chỉ khót ôi con cổ bay đi một anh. Dương có một đằng đại nà xâm lãnh, dương đang trong thật quát bạn bà cổ bay đi ôi một dương. Hay quát thêm tầng này nóm ở dương thuê tay ông bơ lộ thêm tiết. Nếu bà tiệc nìa miên con cổ bay mùi cơ bál, anh chẳng tao ai lụ con cổ bay đi ôi một nìa mốc, trăm nìa nàng tinh, dốc tật đại chỉ mùi con cổ bay dương, lụ ôi nìa mốc nà xâm lãnh. Nhi cứ chưa ông nói, rồi bỏ lục ta đại bán ở dương, tao dương lụ ôi xâm lãnh ban cho mạch tớ. Dương mình ai lụ ban tên là xâm lãnh, ban xâm lãnh trời ca cũng lăng cổ bấy, nếu bây đều việt thống, đôi chân này xâm lãnh ai chơi cổ bấy khi nhớ giấc tự pra ban. Xâm lãnh bạp nâng cổ bán, xâm lãnh tam nâng tên là xâm lãnh, ban xâm chiếc xâm lãnh mình trông lụ tế có tục chuyện chậm cho, dương tự vinh xâm hơi. Nếu bây giờ là ứng, con cổ bấy đai lục ta bán bà cổ lòi sốc, có bán bình chênh lì mụ mốc sất tay mìa. Đây xâm lãnh, cổ bấy ní, hay là bấy bán chi miên lì mụ mìa bạp ní, mìa bật chi ơ chà nạp đây xâm lãnh. Ní cư chia tê vào đá, bán bà tiên mìa bạc ôi mùa dưỡng hơi, mà nực xâm thà con cổ bấy ní, vì ơ chà đọt thạng đi xó, ơ chà đọt thạng ai bật cả mìa bán. Dương nâng khai tới chi nạp miên hay nạp bông. Nhóm kết tham buôn dương của tay sang xong tết mấy ở bàn thông chứng ní. Hai dương tới tay giấc rồi bày ní đã không khen ở bàn lộ bóng phót. Hai dương đang lại tới chi nẹ mình trọng bạc thu thế. Bà sân chi con cổ bày ní, ách bằng cách biệt trạng bạc ní. Bọn kết tham buôn dương của tay để xa bị tục ở bàn lộ bóng phót. Đảm bây ở viên bằng cách biệt ở dương bàn riêng rồi thay. Nếu ngày xảy, bọn tư tài điệp trọng khen bằng tục mũi xâm rạp đã con cổ bày ní. Nhóm kết tham bê ní, buôn dương của tay bà đang mây điệp trong tình trường bơm tẹt mấy nước thải say nhưng mà chẳng luôn nơi không tẹt tôi tại bài vì tiết tên nào bông anh chẳng to vui dơ bởi nhà bởi mô trọc tình ổn đi chọc tư nơi thải say dơ đừng khai tư chia sẻ thầy hơi nào ôn tèm phi nẹp đây bởi bốn có bán bởi mô trọc xong bà tình ổn nụ dọc tư đẹp xa tốt hơi phụ kế có bán khai tư chia nẹ miền nơi không phúng, nẹp phúng tay tay nôm khá nê đi dây cao sơ sáu ở bì cổ xa sốc có bước tay cổ xa sốc bà khai tờ chí nẹ miền. Nhóm miên cổ bày chân ơn, bọn tay tiếng ọt nú bà chứa màn ách bà cát mì áo kỳ châm bán khó bì cổ xa sốc đáy miên con cổ bày mùi cổ bào tay bần đó. Bọn tay con cổ bày nú, mình mê chì con cổ bày thông đá tê na lục bông bà tam kỳ châm đấng, con cổ bày nú, vì cứ chìa con cổ bày tê vật đá đôi chân này hai tớp ách bà cát mì bán. Công trở lại đến cửa xa rồi bỏ kê ấy. Ai thưa mấy, bà ca phải chết muốn kê thôi bọn chả ơn. Tớp chết đi cửa xa rồi bỏ sốc kê tờ tù bàn viên bà chả đoàn bạch đi. Bọn tay nhóm lưu nét bầm ráo nập tè rồi bỏ sốc này chạy tha. Con cửa bày nữ, viên chúc bằng cát mì ai sốc thì dạng bê bì bê thay một hơi. Rùa tài sốc tay tay tớ xùm lốt. Hãy đặt không con cửa bấy nơi không bằng tốt. Đói mình lên con cửa bấy đào xin xe mạng đôi ca bị bốn tiết. Rồi hai chiếc hiếp lộn lốn, rồi bỏ cửa xa sọc hai mươi tư. Ước bàn chiếc bằng khóng con cổ bấy đó thật nít. Mình đang thả con cổ bấy bị bà trọng chẳng là tế. Đó bê chọc nông khống chọc nông bằng tốt. Hãy thêm tiếng mình ai chanh tức hạng rãi bán. Nhưng rộng trăm mưa tình ngọt này tư. Ta sọc kê nơi bằng tốt phương bài trí đọc bê nà tiết. Tốc phương bài trí cứ khó thẳng sông. Còn tay tụ bê chiếc cổ bấy nụ. Mình ai bằng cách bia ở sọc bàn tiết. Có bê ní sọc bằng khai tư chi nạ miền hơi. Tụ bây chi miên trọng sắp bạch chẳng chẳng nạ cậu đôi lục ta. Bọn tay bà sân chi trơ rồi liếc ớ. Nâng trơ rồi liếc nông rồi dạp bên mùi bật bệnh này tay bằng nó. Màn thá nẹ nụ chi sẽ thấy rư mùi co chi nẹ miên trọng sắp bạch chẳng chẳng nạ cậu đôi. Bạn hơi, công này chạy bà bò kê tiệt ấy, bà giật kê bà đăng. Ta xông ta từ xài sân hơi, lại miên nẹ nàm mà nẹ kê đa mục lư. Dương này chạy bạc đi, hơi kê nâng tập rạp sóc. Đào bê nụ dương tại ngọt nía, nâng trơ sóc bà đăng chi mặt khan. Trong này sốc nâng bộ phốn, bì mùi thang ngày tới mùi thang ngày, tay tên miền phiếp lộp luôn chỗ nâng nông khuôn chiến nịch. Rồi hốt đọt sốc, bằng không ai con cổ bấy, bằng cách mì ở khuôn chi riêng rõ thang ngày. Hơi thêm tiền trong con cổ bấy đã nâng nông khuôn, bằng không con cổ bấy ở bằng cách mì. Anh khát bằng cách mì ở dưỡng rồi dạp về tràn thang ngày bằng hơi. Hay rồi vậy bạn chị ấy, mình bỏ bằng cách mì ở dưỡng bạc mì. Nơi tin đi, miền xa miền tất, còn tay hay rồi vậy bạn chị ấy, nơi tay mình bình chật tiết. Bà xanh chị ấy mình bỏ bằng cách mì ở dương tiết tế. Dương là phở bạp ấy chứ mình khán. Đau dương nâng mình đã chùm lấy đã xe mơ đã tất ấy chứ đã khán.
vậy đại bà phụ dưỡng ban này cháy vì cứ chết cả bớt. Bà sân chị ấy mà thưa tam ca trong ban rồi bà phụ dưỡng tế. Bê đại dưỡng thưa báp công mà tổ dưỡng ở xó. Nếu bê nú, lúc ta đại chi mà chạc rộng bấy có ban đào chôn mặc đó tì nụ. Hay rồi vậy bạn chỉ nhẹ tăng phí thưa báp này đã con cổ bấy. Hay rồi vậy bạn chỉ thưa báp chỉ vượt sát lúc đó thật nặng đi. Tao lúc ta chôn mặc đó khen rồi bọc trong ban chẳng bạch tớ. Nơi khẳng cáo mình đã dìm dàng tăng rắng. Hai ta lục ta scoop tè rồi bọc nhóm ban đâu được biết nà tư. Vì mình bị bạc tí, bà sân ta trong tận đó tí nà. Ta một tí ní cứ đâm bấy mưu ca rút nơi rồi bọc con cổ bấy ta. Còn tại ta ba bà cổ con cổ bấy ní, ôi cháu chỉ nhạc rút con bật tố. Hay rồi bấy cháu nơi tay mình bình chất, nơi trọng xâm bắt để cháu cầm phung tay miên rồi thay. Lục ta mê tế, đây chỉ mình chắc cổ bấy ní. Lục ta ôi cổ bấy ní, một đây chăm hai. Nhóm nơi tay mình ở chất, nâng trọng xâm bắt được ở đây tế. Đôi chân này hai tớ nhóm trời ca ôi cốt cổ bầy ní, bọc cát mì prạ ôi mực nhóm tiết. Lúc ta cứt bước tới, con tay liền mũ con cổ bầy bằng khai tớ chì mía. Đôi chân này hai nhóm nâng khai tớ chì nạc miên trọc cát tại chân án. Tớ nhóm không bằng bực khóng ôi cốt cổ bầy, bọc cát liền mũ ôi bàn chân án. Ní cư chiếp hiếp lốp lốn, rồi bỏ cháu tự phí. Đau ca trong miên ban rồi bỏ cháu tự phí. Cháu tự phí hiên dô ca chư chắc rồi bỏ nét đột tay mốc lệch sáu. Đôi bằng khóng ôi cốt cổ bầy bằng cát mì ôi cháu tự phí. Ta nâng cho con cổ bấy ta tư vinh được bình đi. Hơi trọp tiếng ổ nâng trời rồi lý ổ chưa mạnh khán. Công ấy nè lúc ta nâng trọng phong tư. Lúc ta cũng ổ trọp tiếng ổ được bọc nhóm trời bán rồi lý ấy. Nhóm sẽ lại coi nè lúc ta, nhóm hút bên hơi. Ta bán đi chạy hơi, ta mình ai liếp biết xong đây bán tí. Đôi chân này ta nâng cho con cổ bấy ta tư vinh. Chào anh đặc biệt nè, trọng lọp tư rùa nơi nông sập hiếp đôi ca bị môn cho. Nếu bây nụ, lúc ta, cô bán cho con cổ bấy chạy trên tàu vĩnh. Hồi sọc cô trợ bán rồi lý trọng xong bát tiếng ớ. Đói bà trợ bỏ sọc trợ bán phương chế. Trong này khen ông cô trợ bỏ sọc cô trợ bán phương chế. Đấy sẽ trong ca trợ bỏ sọc tiếng ớ. Cô bài tới chi hút hay khôi tiếng ớ. Sọc cô bán thật lùm tới chi nẹ cây cổ. Bố tập hiệp lộp luôn trợ bỏ sọc nâng bà phồn. Miễn bất trái sẵn mùi ổng, đại bà niên miễn chế đặc rừng rúa. Hơi mình đại chế cổ rộp con khoa nhạc nà tình ổ. Bà niên giúp tới chất khuôn ánh. Nơi thay mùi, bà niên có ban sông bà bạch đá tới cơm sàn nơi mọt tật. Ngay ni, bất trong tờ lên, nơi mọt tật. Bà bạch đá áo bình nhạc bất tờ lên nơi mọt tật tây. Bất sông tờ lên tay mùi thay tay bà nô nà bà bạch đá. Bạch đá áo bình nhạc ôi bất trái. Tư lên cầm sáng đơn một tức, bọn tay bột rấy trở tay dương mặc đỏ vẹn quýnh nước bị thằng ấy. Bây đá mặt trọng bột rấy, dương mặc đỏ vẹn quýnh nước bê lửng nghỉ tí. Tư bằng công đang hay nạp bè bì đá, tư bằng công nâng dương mặc bê nhập bê thằng ấy. Xong bè bì đá có mà rõm ấy. Lúc xảy ná cuốn phú, lúc trở tay từ mưu thay ca phía bè niên. Ôi bè niên miễn dùa tập hiếp, mà trở ôi bè niên miễn cụ thân áo vây từng ơ. Bảo bè niên miễn cụ thân áo vây, lúc xảy ná cuốn phú, bà có chi miễn tố. Bà niên có bàn riêng tranh đồng nào tới lên một tật. Nơi một tật, có trong thay đại mái cử, còn chè vị trí sở, còn có bàn thua đồng nào trong cả tỷ nữ, hỏi có bàn chụp nâng bà niên. Hai đồng ý bàn chỉ nhạc hơn dân hay mất cử rộng, dân cứ chịu bắt tay rồi bỏ bà ông, đôi chân này nhạc mua tay cử rộng dân, nâng bè này nhạc bàn khơn dân. Công thả lời bất trái sạch, tụ bây chỉ sạch có dừng mất cổ rục tay. Bà thua ở dừng khẩn, bà có chỉ miễn tục đặt luôn chi mạnh khán. Nhiên tham thông mến, khi nhìn chạy bạc đi phong. Dân nâng tự có bạc bày đá, ở dốc nhiên tự cạch tốt. Hai đau bê nút, tụ bây chỉ nhiên trong ở dừng lực lên tốt có bị bá. Nhiên khám mê xây mà nẹ ní, ăn luôn chỉ bất trái rồi bỏ sạch. Ní dây mặt đằng chắc mặt đằng tôm, mặt đằng khu mặt đằng tiếp. Dân nâng thua ở nhiên ấy, có rượu chết. Đại nhiên ấy có tới chỉ thơ mô nơi bề ní. Nếu bên nước mai cửu, có bạn đã bắt đá xa bệnh niệm ở khái tư chít mò. Hay đồ vậy dương khái tư chít mò bạp ní, nên chắc thua dương khái tư chít mò nụ bình tế, nên chắc thua nó bệnh đi tế. Ní cư chì mê riêng, đại niệm, mân cửu rốt mò nụ chá. Dương đừng thua ôi bệnh niệm rù nơi tì ní ở mùa chì vớt, đòi rù nơi khái tư chít mò, hơi có một ai khái tư chít mò nụ bán. Ấp tê. Nếu bên này, dương bánh đang cùng hồ hay. Xong nhưng phở dương khai tới chi mà đủ bánh tớ. Dương mà chọn rùa nơi khai tới chi thầm mô bài đi tê. Bè niên, có trợ ban mai cừu đặt bánh đá xa. Ở khai tới chi thầm mô. Xe nà từng phí, có ban dọc rưu rãi. Đại bán bắt bè niên nơi mọt tất. Dốc tới quả bè rì chìa.
ហើយរបៃបានជាពួកអ្នកទាំងពីរមិនអាចមើលថែបុត្រីយើងបានហើយរបៃបានជាអ្នកទាំងពីរមិនអាចការពារព្រះនាងបានបណ្ដោយឲ្យព្រះនាងបាត់ដោយមិនដឹងពីហេតុផលទូបង្គំទាំងពីរអ្នកបានស្តាប់តាមបញ្ជាព្រះនាងព្រះនាងឲ្យទូបង្គំនៅឲ្យឆ្ងាយពីមាត់ទឹកហើយនៅពេលដែលបាត់ព្រះនាងយូរពេកទូបង្គំទាំងពីរក៏ទៅតាមមើលប៉ុន្តែបែរជាមិនឃើញព្រះនាងនៅមាត់ទឹក ចំណែកលោកតាអេសីក៏បានដឹងគ្រប់រឿងរ៉ាវទាំងអស់ដែលព្រះនាងត្រូវបណ្ដាសារបស់ម៉ែគ្រូប៉ុន្តែលោកតាអេសីមិនអាចជួយព្រះនាងបានគ្រប់យ៉ាងគឺជាព្រំលិខិតជាអ្នកកំណត់ទោះបីជាទូបង្គំមានយុទ្ធសិលអាចជួយព្រះនាងបានក៏ទូបង្គំមិនអាចជួយព្រះនាងបានដែរចេស្ដាអើយចេស្ដា បាទលោកតាតើលោកតាហៅចៅមកមានការអ្វីចង់ប្រើចៅតើមែនទេលោកតាចេស្ដាទៅដងទឹកនៅទិសខាងកើតដល់ទីនោះនឹងមានមាត់ទន្លេមួយចេស្ដាត្រូវតែដងទឹកនោះយកឲ្យតាបើតាមខ្ញុំដឹងដងទន្លេនោះនៅឆ្ងាយណាស់លោកតាហើយនៅជិតអាស្រមក៏មានដងទន្លេតូចៗសម្រាប់ទឹកប្រើប្រាស់ប៉ុន្តែហេតុអ្វីបានជាលោកតាឲ្យចៅទៅដងទឹកនៅដងទន្លេឆ្ងាយទៅវិញធ្វើតាមអ្វីដែលតានិយាយប្រាប់ទៅប្រញាប់ទៅដងទឹកនៅពេលនេះ តាពុតជាត្រូវការទឹកដែលបានដងចេញពីទន្លេនៅទិសខាងកើតបាទលោកតាចៅនឹងទៅដងទឹកឲ្យលោកតានៅពេលនេះចៅនឹងមិនធ្វើឲ្យលោកតាអស់សង្ឃឹមទេចេស្ដាក៏បានទៅដងទឹកដោយចេស្ដាមិនដឹងថានៅទីនោះព្រះនាងកំពុងតែត្រូវបណ្ដាសារបស់ម៉ៃគ្រូ ចេស្ដាក៏បានដើរមកដល់ទីកន្លែងមាត់ទឹក ងល់លោកតាណាហើយដើម្បីបានជីគាត់តើឲ្យខ្ញុំមកដងទឹកនៅទីនេះទាំងដែរនៅចិត្តអាស្រមក៏មានទឹកប្រើប្រាស់លោកជួយខ្ញុំផងណាលោកខ្ញុំនៅទីនេះនេះគឺជាសម្លេងរបស់មនុស្សប៉ុន្តែហើយដើម្បីបានជីអត់មានអ្នកណាម្នាក់អញ្ចឹងនៅទីនេះមានតែខ្ញុំម្នាក់តែប៉ុណ្ណោះប្រហែលជាខ្មោចចង់លងខ្ញុំហើយបើទៅមិនមែនជីខ្មោចទេណាលោកយើងនៅទីនេះយើងបានកាតទៅជីថ្ម តែលោកមានបានឃើញយើងហើយអ្នកនាងហើយដើម្បីបានជីអ្នកនាងកើតទៅជីថ្មបែបនេះតើអ្នកនាងមានរឿងអ្វីមែនទេទើបបានជីអ្នកនាងកើតទៅជីថ្មយើងគឺជាបុត្រីរបស់ព្រះរាជានៅពេលដែលយើងដើរកំសាន្តនៅទីនេះកាលពីព្រឹកយើងក៏បានជួបនឹងម៉ែគ្រូគាត់ចេះយុទ្ធសិលដោយការមុតគោរពឲ្យលំតងរបស់យើងយើងបានបោះពាក្យសម្ដីធ្ងន់ធ្ងរទៅគាត់ទើបបានជីគាត់ប្រាយយុទ្ធសិលដាក់បណ្ដាសាឲ្យយើងខ្លាចទៅជីថ្មបែបនេះ ទូបង្គំមិនដឹកស្មានថាម៉ែគ្រូគាត់មានចិត្តអាក្រក់បែបនេះសោះទូបីជាមានរឿងអ្វីកើតឡើងក៏ដោយមិនគួរណាដាក់បណ្ដាសាឲ្យព្រះនាងកើតទៅជាថ្មទេម៉ែគ្រូគាត់ធ្វើបែបនេះគឺជាការប្រមានដល់ត្រឹមត្រូវព្រោះតែយើងមិនគោរពមនុស្សចាស់អាងខ្លួនជាបុត្រីរបស់ស្ដេចហ៊ាននិយាយពោពាក្យអាក្រក់ដាក់គាត់លោកជួយយើងឲ្យខ្លាចទៅជាមនុស្សផងទៅទូបង្គំមិនដឹងថាត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចទេព្រះនាងទើបអាចជួយឲ្យព្រះន
ីលោកមានទឹកចិត្តជួយសង្គ្រោះយើងបែបនេះសូមលោកធ្វើដំណើរទៅរកលោកតាតាមស្រួលចុះយើងអាចស៊ូទ្រាំនៅទីនេះបានចេស្ដាក៏ប្រញាប់ទៅរកលោកតាអេសីដើម្បីឲ្យលោកតាជួយដោះស្រាយលោកតាសូមជួយសង្គ្រោះជីវិតព្រះនាងផងទៅព្រះនាងពេលនេះកំពុងតែត្រូវបណ្ដាសារបស់ម៉ែគ្រូហើយព្រះនាងក៏បានខ្លាចទៅជាថ្មតើបានដឹងរឿងរ៉ាវទាំងអស់នេះហើយណាចេស្ដាដូច្នេះហើយទៅបានជីតាប្រៅឲ្យចេស្ដាទៅដងទឹកនៅដងទន្លេនោះគឺដើម្បីឲ្យចេស្ដាបានជួបនឹងព្រះនាងដែលកំពុងតែរងបណ្ដាសានៅទីនោះបើលោកតាបានដឹងហើយហើយដើម្បីបានជាលោកតាមិនទៅជួយព្រះនាងដោយខ្លួនឯងទៅលោកតាមានយុទ្ធសាស្ត្រពូកែលោកតាអាចជួយដោះបណ្ដាសារបស់ម៉ែគ្រូបានរូបលិខិតបានកំណត់ឲ្យតាមិនអាចពាក់ព័ន្ធរឿងនេះបានទេដូច្នេះហើយទើបបានជាតាមិនអាចជួយព្រះនាងបានអាចៅមានតែចៅតែប៉ុណ្ណោះដែលអាចជួយឲ្យព្រះនាងកិច្ចផុតពីបណ្ដាសាអញ្ចឹងតើខ្ញុំត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចទៅលោកតា
tớ nhóm ai chui ôi bà điên bán khai tới chiếm mình vinh. Chờ dốc lùng bền đi tớ chạm bị lượt mô, đau bê đúc bà điên đừng ai khai tới chiếm mình vinh bán hơi. Miên tài cháu mình đã tay bần nốt, đây là ai chui đó bần đạt xa rồi bó mẹ cửu bán. Nhóm nông bà nhạp tớ nửa bền đi, đám bây sẵn cửu bà điên ôi bán khai tới chiếm mình vinh. Anh chân lục ta, nhóm tớ sẵn hơi. Nếu bên đi, tôi bằng công ban mặc đoàn hơi nè bà niếng, tôi bằng công nâng chúi ôi bà niếng, ban khai tới chiếm mà đúng vinh. Chị xa, có ban dọc lùm bến chạm bị lượt mô, hơi bà niếng có ban khai tới chiếm mà đúng vinh. Nhưng bà chị ô con nè khăn nè, bà xanh chi mặt bà nè tê, nhưng ai trời ru nơi tì nì ô mô chì vinh, nhưng bà xanh cha nè không chạy đuôi hơi, bà nè nào mà nè ai chúi dớt ôi chanh bị thơ mô nịp bàn, nhưng nâng dọc kê thơ chiếc xa mây. Tu bằng cung bất chia rị rị nà, đại bà niên bông tự tui dọc tu bằng cung bạp ni. Nếu bê đại tự đo bà rộng đi chì bèng vĩnh, bà rị chìa có ba rịp trong bì thi áp bì sạch bà niên chi mùi nâng chê xà. Miên lông sẽ thay mà nẹ, đại gọt miên trọp xong bạc trả ơn, còn tay gọt miên chất cung rí. Xong bây tập rạc đại côn bà gọt dọc tới trái, có bị bạc không ca dọc tới trái vị đáy, rồi tại lúc sẽ thấy mình ảnh này, có cứ chưa sẽ thấy cùng rỉ. Bà côn bà dương nơi tay bà tỏ trái bà trái vị tạm chất bạc này, ngay đà mối bà rộng bà chương nâng ở chi mặt khán, nhưng tới tại mình cạp trong bà giặt chấm bùa rừng này. Lục bốc, ngay này côn xong tới lên bà tèm mất phê, hai côn riêng trong cam vị thí. Đôi chân này lục bốc, ôi bà con bật tích bật tuyệt mô. Con ai đi kết tay bị chạy bà, con miệt đằng tê, bà rộng bàn tay cao lục bà. Đôi chân này con ai cua tay sẵn xong sẵn chạy khá tư. Cho tay rõ thay, con thua cả đai tay lục bốc. Hay rồi vậy bàn chỉ con, con tay xong bà chạy bật tích bật tuyệt. Lục bốc kết cư vên chạy bạp ni. Lục bốc chia sẽ thấy mùi tình mũn. Hay rồi vậy bàn chỉ lục bốc nơi tay kết cư rừng đi tiên. Con miệt đằng tê, tâm rộng tại bốc bàn khai tư chứ sẽ thay bạp đi. Bốc trời khát khom bằng bài rộng xí sân xong xong cháy. Mình hiện cháy vì bệnh đá. Tớ bà chỉ thua ở trong đuôi bốc cán tới đi chùm ra ơn. Rồi hốt đọc bốc khai tư chứ sẽ thay bạp đi. Con đằng hơi, dương cua tay sân xong xong cháy. Bàn tay bệnh là, dương chứ sẽ thấy có trời cạp rạng đâm bấy dọc tới chùi nhà tí tô lục bá. Bàn tay lục bốc, mình đã dọc bạc tình ổn nụ tớ bò đi chạm. Phương xong bà Còn dòng bốc tập riêng thêm thằng kia ở xó, kêm tên bốc răng, con đang trầm thà bốc mà chỗ chất ca chạy việc chạc chi. Anh chẳng con dọc tay bị đầm lắng tự bàn hơi, tự đào lên ở sợ bài cho. Slap hai lục bốc, trầm tay bị đầm lắng, mà này tên chẳng, nhầm dọc bị đầm lắng của bạn. Con lục sẽ thấy có bạn thơ đầm ná tự tế mất phê ra bọc luôn. Lục sẽ thấy có bàn thơ đâm nào mặc đó tì cần lại muối, đai miên lục chay mình nhé, còn bông tái lụa nồng. Đi cứ chỉ nôm đặc trong chỗ chết, mơ tớ và hai chỉ biên rù chết ngành hơi, nhóm cua tại tình hộp rưu mùi coi chẳng mấy. Lục sẽ thấy, đi cứ chỉ nôm đai lục sẽ thấy chỗ chết, anh chẳng lục sẽ thấy chui tình nôm tiệc ở đi tư. Ngày ní, nhóm bất chí sợ bài chết ná, đai nhóm bàn chụp lục sẽ thấy nơi tì ní. Nhóm bàn hộp bài chạy tăng bị mơ bị tê. Vì bất chí sọc đại khăn nà, đẹp nhóm bàn hộp bài chạy bạch hơi. Bà nhóm mà toàn hộp bài tế, nhóm bà hai chị tính đông đi thật ơ. Nhóm không tại ơ, nơi bây đẹp nhóm bàn chụp lúc sẽ thấy. Rút tha lúc sẽ thấy ai nhàng tính đông dốc thật ơ ní. Rút tay chín đông đai lúc sẽ thấy chỗ chân. Tổng tố phong nà đẹp ơi, vừa mạch bà nhóm hộp bài rụi hơi. Bà nhóm đơn mà toàn bàn hộp bài, nhóm bà có chị tính. Còn tại vừa mạch bà nhóm bàn hộp bài chạy bạch hơi. Cha lúc sẽ thấy, anh chẳng mặt ấy tế, chẳng không thay cả nào nhóm bàn chụp lúc sẽ thấy, muôn bệnh đấy lúc sẽ thấy bàn hốt bài rồi. Lúc sẽ thấy, có bàn thơ đâm nào đã từ một tiền. Mai cũng bông tay hơi lúc sẽ thấy, ở tình đông mai tao bè tế, rồi hai chi mặt ai tới rồi tế nào mai, rồi thay lúc sẽ thấy con mặt chạy bạ tế. Hai vì chúng mình anh đang côn, hai đồng bày ba chị côn để chạy thả, lúc sẽ thấy mình hiên chạy bra, còn cứ chia sẽ thấy miên bra trơn.
bao tam khi nhom đăng pi mật phe khi nhom thưa ca nếu ta lục sẽ thấy buộc cây ban để chạy bạc khi nhom thả lục sẽ thấy cùng ri khăng na lục sẽ thấy tan tan đây bật tu ao cùng bạc quát nếu bây để cùng bạc quát trong prati chạy vi ai để chạy ban thả lục sẽ thấy cứ chưa mà nu cùng ri miên bạc ca bàn tay bao cùng ri đặt thả đi về co mặt cả đại nà côn cứ việc miên này ở vậy to tại sao con khuôn ấy nơi hộp bán bị sạp bán hay đồ bấy bán chi mình không chăm mơ tay bật tịch tiết phía khuôn chứ đếch nâng cần tế tớp bát đằng khuôn hay đồ bấy bán chi nợ phung tình ổn đi tay tay xùm lăng mơ dương rõ hôn hay đi dây kia sngạt sngạt rư mùi có phu kê tình ổn nụ có phong tay đi dây đào dương đó bên hai nhà lục bốc đã bị sạp bài trong phơi ba riêng trong bài tật đã lừa tộc rồi hơi anh chân lục bốc tới bị sang được bên đi tới bốc còn bông tại ngò thả hay là vậy ba chi nẹp phun tay tay sầm lần mưa một bốc hơi thay tay đi chơi kia ngắt ngắt riêng đôi chỉ bốc miền rương ở vậy đang oi phu kê đi chơi nghe tiếng ọc nĩ pro hai chỉ miền rương ở vậy đang tới đi chơi men hai nhà lục bốc nếu bên được nhóm bạn đã tập xá kê cục kia tay tay đi chơi chỉ đấy tha lục bốc cứ chia mà nuôi cùng ri phụ ni bất chỉ làm thông men, đại hiên thì chạy bẹp đi đặt bốc, đang để bốc chia sẻ thấy, hơi phụ kế nơi tại hiên thì chạy bẹp đặt bẹp đi tiệt. Con cứ tha phụ kế thì chạy tới na lục bốc, đưa tay lục bốc chia mà nu cùng rì bứt men, tự ban chi đẹp phụng kế thì chạy bẹp đi. Nhóm cầm rì coi chỉ riêng được bọc nhóm đây việc miền ở vậy chặt tông chỉ mùi nâng đẹp hung từng ọt đủ tê trăm mơ nở về đẹp phụ ai từng ọt nía mọc cháy prà được bỏ dương dương nâng mặt ỏi prà phụ ai cháy chỉ đại khát mùi rì dạp bê tràn khai ban cần lộc phật tử lúc sẽ thấy có ban thẹn luôn chứ có prù tài quạt chưa mà nụ cầm rì mình hiên nâng cháy prà đâm bay hai cừu bẹt đại phụ cai một chiếc bá đòi quạt cất tay pi sông ngóm để chứ nới không tè nhóm cất thả báo lúc sẽ thấy nơi tại bẹp ní có tra con chỉ sạp chi mình khán tê đẹp pro đẹp pro cua tay rồi group pet nát một cái đã bay một chiếc bà con tới báo mới được chạy tê còn ai nhận sạp còn tại còn bàn hàng nhóm mình ơi rồi group pet nát một cái đã bay chiếc bà con tê còn thả tục prà từng ở đủ tới còn mình chọn chụp lại prà tới lưới group pet đó là đặc ca đi thấy đẹp pro nơi cất ông pi miệt prà tiết tao về tê thì bớt được bao mình đủ sầm khán chi nát đẹp pro báo sân chi lúc sẽ thấy sạp miệt prà từng ở ní có việc miền tây ở vậy đấy còn tại trong thưa ta mà vậy đại quạt ba prap tại bên đó quạt ba prap trong bài đi trong tôi tại thưa ta đôi chân này trong mặt trời quạt bên tôi trong tê còn pro cô quất chi bị bạc trong luôn nạc con chui đạn tắc cần say chui phục mình tịch mốc nếu bê đi cô quất chi bị bạc trong luôn nạc con lục bốc trong cất tha lục bốc cô tại anh nhà ở trong từ đầu group pet đã một cái đã bay chi ba lục bốc tới rồi tại bên đi akara lục bốc căn tại thôn thô mê tên hơi ở tê nà côn ở tê công chùm này prae nà côn phúc mật trong chùm này prae rõ bò dưỡng từ rộng rụp bê tê nà côn công chùm này prae bọn tay bao lúc sẽ thấy mất chùm này prae lúc sẽ thấy đang trơn sạp nơi bê ni chi mặt khác ở miếng prae tình ổ viên mặt ai chư lúc sẽ thấy bàn tê nhóm cất tha lúc sẽ thấy cú tay liệt bong miếng prae mua chùm nguồn tới côn mật sạp tam lục bục tiệt tê nhóm trơn tê rộng rụp bê nà bục cái đọc bê mộc chi ba lục bục bao mất địch nè tê lục bục nà trơn sạp nơi bê ni con pro lúc sẽ thấy có bán bánh chi ở nhạc bóng ráo tới xoay rộng group pet đại bụng cái đọc bấy mập chi bán ở bốc rộng bọc luôn nơi không phúng nẹp phúng tay tay đi dạy đọc lúc sẽ thấy trên nịch anh đang hơi là tập hoa cầm rịp bế miên bạc trai mà trẻ ó con tay mà hộp hộp bài nếp tía có mình hiện bó rịp hộp ở trái trong cõi bay chỉ thẹn luôn chứ từ vĩnh nhưng có miền ca ăn đặt cọt đấy rùa tài quạt sờ lại miệt prạ khang trên chỉ vượt luôn ấy đo thạ mình hiện chạy prạ đang đại luôn ấy miền prạ trái mua chỉ vượt co mình ó đôi nhung thọ để chạy prạ mai cao vì muốn ảnh chân lâu sẽ thấy cứ chưa mà nu cầm ri khang na nẹp bầm ráo được tài quạt vừa cạp miệt bê sầm ra ca hộp chọc co miệt cướp con thải tiết trong cõi ở vậy đã tụ bán cứ cả đi chứ nơi nước cả tên đi chứ đặt luôn ai miền prạ trái hơi có mình hiện hai group pet mob chỉ ba có pro tay mình đủ sờ lành miền prạ khang chi chỉ vật luôn ai nơi bên này có pro hai chỉ bán đằng luôn hai miền prạ để quạt miền rót ngay vì mình ai sạp từ tam quạt bàn tê
nhóm có bạn cực đôi chi nuốt đáy nếu bên đi có bảo hai chị bạn đang khuôn hơi tớ bạn chỉ mình cựu bệnh của cái tớ chịu bà quát đọc tía tân không thạc quát nâng chốc cầm rít đôi ca bị một tiếng rồi dạp bê khlấy ba gần lòng phát tớ đói mình ca chịu bà cho chất tục đạp bị cựu bệnh đạp của cái lúc sẽ thấy có bạn chia bị trung ngữ mốc đôi tấm đôi ca bị môn vệnh ba khi mình ban lục rupee phía ba tê nhóm ra hai chi mình miễn chỉ vượt bậc bình ba tê na lục rupee sống năng là ổn na đại miễn lục rupee của cái bài này bảo sân chỉ lục sẽ thấy hiện tại mình đói tục bến pi bay thay khẩu mục tiết nhóm ra hai chi mình ai chịu ban lục sẽ thấy ở ba chi ba tê nhóm đang khâu hai được bền này rồi tại nhóm chi mình đâu có mình đi làm pe tông bay tại ca hộp cho con mình ở ngang giang đại luôn ai miễn trả trai mình chạy ơ còn tại nhóm mình hiện trai về hai đứa bé được chăm thẹn luôn chứ, con mình hiền rock group pet bu cái, một chị bán thải tiền. Con bất chia sáu bài chất na lục bốc, đại lục bốc bán cái bạc luôn bài này. Lục bốc thôi đôi cá bị muốn tiền, clip đôi chỉ lục bốc thôi bao luôn ai nhận chứng. Nếu bé đại dương slap, mi pratic on nu, vi mình ai tự tạm dương bàn tí. Con từ điệp chăm trọp thôn mua chùm đồn tư, đam bay chui co sáng sờ la riên, nâng vót à ram. Hai mua chùm đồn tiền, tơ bờ cây bờ song đầu vót, đam bay thôi bốn. Mua chỉ vượt bụng này, cất tay bị ca nghe đọc bạc, đôi một cất ông bị bồn tiền to tại sao. Mìa bạc, nhạc nào có trong miệng đại nào lúc sẽ thấy, mình bên mình đây thả dương trái bạc mất bán cất ông bị bạc đủ tế. Và tại dương có một cú cầm rí, nơi ca hộp chốc rồi bọc luôn ấy. Xong khăn dương tới tay mưa thay sốc hộp hiệp luôn ấy ở bàn lỗ. Bởi dương, miền mìa bạc trả ơn, còn tại sốc hộp hiệp dương mân lỗ để nơi lưu kế, vì có miền này ở vậy đấy. Chạp tăng bị bên đủ một, lúc sẽ thấy có còn lại miên chất công rí đôi cá bị muôn tiền.